Faamalie lena o le aufaipese lena a le Puavasa, ia, na sa fesoasoani atu ai le susuga lena ia TJ Alvin, le pese lena i tatou tinā, aemaise lava le taua o tinā, a, o se manaia. A, ia, le mafai ona faagaloina le taua o tinā i lenei aso, ia, ona o le tinā foi lena o lo o sauni atu e fai le, e fai le meaai, a, a le kepi. Ia, e le gata i lea, ia, o le alu foi e, o le tinā foi lena e sa tausia ia tamaiti i lenei aso, a. Ia, e le gata i lea o tinā o kae, fai mai a le isi tinā i se aiga, ia, o se aiga lena e matua faaletonu lava, a. Ia, na ua tatau lava ona tatou tusiina se pese mo tinā, a. E le gata foi i lea o tatou matua uma lava, tama, tinā, ia, pei lava e faasilisili lava tinā, ia, ona o le taua o tinā i le soifuaga lea tatou te i ai, a. Na, pese na mai le Puavasa, manatua le tatou polokalame ua leva ona alu atu. O lea ua foliga mai le toe 12 minute ta le itula e 3, ua leva ona alu atu i luga o le tatou Simple Radio app, faapena foi ma luga o le tatou Loa Bay TV Radio News.com. O lea foi vaai atu le faatoa alu atu i luga o le tatou Facebook Live. O lea fiafia faatalofa atu ai faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel. Faatalofa atu i le tatou atunuu, faatalofa faalua atu. Tatou uma na o mafuta mai luga o le Facebook Live, faapena foi ma le YouTube channel. Ia, afai na sa e mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, faapena foi ma luga o le website, o na sa e maua le faatalofa na auina atu nei la. A. O tua soifuaga lea tatou te i ai, le mafai ona toe lipiki se mea. Alu aku a, ma lelei. Faatalofa atu ia le vaega le mafuta mai luga o le tatou Facebook Live taimi ni, faafetai lava mafuta mai Faalele Ieremia, hi. Faapena foi malo soifua Mr. Gago, faafetai lava Faalele Ieremia le mafuta mai. Faapena foi le susuga ia Brian Wiley, Alofa Sielesa Lalovi Iuli, faafetai lava le mafuta mai. Latou na o lo o vaai atu ia ma le vaega lea o lo o like mai. Le se vaega na like mai ona o lea o latou a like mai a ia, ae le kome mai, e leai se mea o i ai. Faafetai lava mo le like. Niko Gago, faapena foi Mila Mila, Paso Feni Fonoti, ia Faalele Ieremia, Fano Sako, ia ma Alofa Selesa Lalovi Iuli, faafetai lava mo le like. O le taimi nei, ia lea ua tulai mai toe 11 minute ta le itula e 3, uma foi ona alu atu tatou tala o le tau. Leva uma atu tala o le tau, uma atu foi le tatou pese na i ai. Ia, lea la o le ta o le 3, ia la uiina atu ai le tatou fesili. Ia mo oe lava na e te mafuta mai le taimi nei. E lava atu ka fesili i le taimi nei. Ia, e pe ta atu le 3 ua maua le tali. E fesili. Fesili mo latou na e fiafia tali fesili. Manatua ave te malo. Ia, e maua lau CD fou, afai na e te mafuta mai Samoa, ia, e maua lau top up e $20. O le fesili la lauina atu, e tolu potu o le fale. Tolu potu, o ko se manaia o potu. Potu o lo o i ai le tupe. A o kupe lava le potu la i ai. Potu ola mo le tupe. O le isi potu la i ai, ia na o pepa taua, o pepa foi i ai mo insure, o pepa foi i ai manaomia o tupe, o kusa o kupe foi. E fa-insure ai le fale ma mea uma faapena. Tupe foi lele, e taua, very, very important, e pe whanau, o passport, ma isi a pepa taua na i ai. Ia ma le isi loa potu, e na i ai mea o, mea foi lele o filifili aulo, o jewelry, o ka o mo tautaliga aulo, siliva. Manatua lea tuauina atu fesili, e tolu potu o le fale. O le potu muamua, ia na i ai ia le ia mea o tupe. O le potu lona lua, ia na i ai mea o pepa aoga. Ma le potu lona tolu, ia na i ai mea o aulo ma siliva, maataua, taimane, o ka o kai. O le fesili, o le a le potu muamua lava e o muamua lava i ai leoleo? E ta, manatua lea ua mu le fale. O lea ua mu le fale, o le a la le potu e o muamua ai leoleo e tape le afi? Manatua ua mu le fale, tauloga atu loa leoleo. Ia, fea le potu tatou o tape? Fea le potu e muamua lava o i ai leoleo? O le potu lea e tele le tupe la i ai, po o le potu lea e i ai pepa taua, ia po o le potu lea e tele mo auro ma ario. Faatalofa atu ia o Faila le fale tafilele le mafuta mai, faafetai le mafuta mai. Alo, ia faafetai lava le alo. O le taimi nei, ia, na o le solo ko invite to tatou friends, ia, o le taimi nei, ia, o le solo ko ka kuta to pese na o le tatou fesili na nei o uli. A ke pi, sole, hunga ka fesili, sorry. Le fesili mai lo auntie so mai po, mai po le, po le arkali, po le arkali le fi fai CD. A tua fe te manumalo, ia te manumalo i le a fe sao lau tali. Ia ona e manumalo le CD le susuga ia Eric Newville, ia po le susuga foi ia Biggie Brother, ia po le susuga foi ia Prince Drew. Ia so la ko ka ko pese le susuga ia Prince Drew, manatua Prince Drew. Ia anau toatele latou na manumalo le CD a Prince Drew. Ia manatua e kongi lava tatou ala leo le le kupe ia Prince Drew. Ia tusa ai foi ma lana CD ma lana tautua i le tatou atunuu e ala lea i ana CD. A o le taimi nei so mai se pese manaia lava lau kamo Prince. Le pese lea Prince, manatua lea ua agai foi tatou i le Aso Faraile nei. Le na oko foi kākou e tafafao i Falekalape. Po o a lava mea e fai ai. Ia, manatua le aoga ia o le fautuaga lea Prince True KP. E sao sole le aoga ia. Kaluanga ka usu mai le tasi le alii ngā ua le koe fai le mea ngā. Le le mea. Le mea ngā. Mea ngā o le fee e pe a e. Pese lea mea Prince True, ia ma le fesili na uiina atu. To all the party people in the house, let's go. Ae vaai a le aufee. Ua loto le la, ua sau le pogisa, manava o galuega, ua afa le ma galuega, ua solo ai le pasi foi le aiga. Na o le aulaua sala le faasoesa i le taulaga. Uluulu fasolo i fale ava, suesue ona feefee pia, tumu toka pepelo ata leoleo a sue se pogona. Utu i le malolo maona lima taipaia ne o se mata. Man, kua o man. Se ususu le tele tau sue se panga i foi le faile talalona o fufa atau patia o le siva palani. Siva faalele i pase mea museme ele iloa se mea. Asali kama, aua tika fua. Ulu fasolo i fale ava, suesue ona feefee pia, tumu toka pepelo ata leoleo a sue se pogona. Utu i le malolo maona lima taipaia ne o se mata. Man, kua o man. Se ususu le tele tau sue se panga i foi le faile talalona o fufa atau patia o le siva palani. Siva faalele i pase mea museme ele iloa se mea. Asali kama, aua tika fua. E vanga la utupulaga leai se mane faapipii lo ave o siona pona apipii le tampe toe fiua tatala. Tasi masaula lava faamoi le sela ua le pupula matu. E na, pese na pe o le faafofoga mai ai pese na e te ono manumalo ai CD ia le susuga ia Prince True i pe a fai sao lau tali. Ia, faatalofa atu le tamaitai o Ramona Lily Raphael ua siva mai oka se siva mai le tamaitai pese lea o le fee. A. Matua le pese na taina atu ia mo latou uma lava na o lo o fuafua e malaga atu foi e tafafao i tafaoga o le afiafi nei. Ua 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 ia le fee foi lele fee fuafua a le kipi. O le koe fai le mea ngā ka lo e pese ngā. E ma o le mea ngā. Ko kele o mākou e faia le mea. Ia ai te iloa foi au ua le fiafia ko kele o lakou ia mākou. Ia la ngā ua le ko fiafia ua le koe le koe kalamoa mai ia mākou ka mākou fekau i le kalapu. Ia ua mai lakou ua ku ku mai nisi ku lale. Ma nisi mea kele nga fai lako kala. Kala lo anti kele o kala ka koe fai ia. Ia kalamoa ngi ka ulo ngo me kama kama fe'e ngā so. Ko le fe'e o ngā ka ka so. Nisi kama i fe'e le fe'e o ngā ka ngā o KP so. E la, o le tulaga la i le tatou pese na, o le fe'e a. Manatua e le fai mai ni tala i luma ia te oe. Ia e mo'i lava na ua e alu i le fale i lena aso, lena po, o la ua e alu manaia lau. E kaoga koe lau kaga la e manaia. Se puea pea. Ke a le ua ua ngā so le le se kupe kele o alu nei po. A. Ia te le iloa. E ke laku i e la e fai o tala. Le ngā ua le koe fia fai e ngā mea. Le ngā e fai o kala e kangaka. Le lau kama ese le fe'e ngā i. Le fe'e ia ngā kangaka so. E ka lolo kai ngā fai. Le ngā fe'e ia so. Sa olo e mana, mai mas mana ia. E tau ana e fai tete le mena o le fe'e. Nanga e tele o fai. E tele o e ke leo iloa le faingo o e na fai. Talofa atu ia Antele Pasi a Fausalai Afu Afu Vai, malo Prala, ue faafetai lava Antele mafuta mai. O lo vaai atu i o tafaoga ia e fai i le fale lea o le tamaitai lea o Antele. le malae seki a leaga e le o se falekalapu a. O le o atu latou pati e fiafia ai. Masalo e leai ma se isi o fee ai. Ma o le falekalapu a lea e tele na fee ai tatou. Faafetai lava Ramona Real Lily Raphael e le mafuta mai o Feira. E mafuta mai e mafuta mai ai ia o Feira. A le mafuta mai i ngā i fefo ia. Ia na a le fesili. Na ua toe atu tatou fesili ua toe 2 minute tane tu la tolu. O le fesili ua mai tatou tali e mai o le potu na e pepa tāua. Leai, sese le tali. Fai mai o le potu muamua e sese le tali alofa. Alofa Sialesa. So lau lau mai tali o le vaega lea ua aumai latou tali. Lea ua alu atu le tatou fesili. Ia lea faalou atu i vaega uma lava e mafuta mai. Ia fai mai le tamaitai faalele Ieremia mai sau tatou. E mai laku le fesili ia la, ae sau tali sese. Mai sau tatou. Ia o le fesili na ona uiina atu, e tolu potu o le fale, ia se lau mua atu ai, fai mai ia faalele potu lona tolu. Ia nga fai mai ia se. Malulu atu faalele se lau tali. Fai mai ia sa latou vale potu play pepa tāua se fo. Talofa atu ia Uesele komiti. Ia sau le kali ia faalele ko sau lona tali faalua. Potu na e tele ai auro. Se fo. Oko ka he so se se ka mai ka ia. Ia man koe. Manga e whaakolu wha se se roa. Ia ko roa. Sau le si tali alofa si elesa lalo vi iuli mai poku muamua. Se fo. Oko kai. Mai faalele koe sau bui. Oko kai kali faalele latou ia. Potu na i ai pepa tāua se foi. Ia alo atu pe i luga tatou tali ia. E alofa talofa mai ia Praise Misi, talofa lau susuga le taitai. Faafetai lava Praise le mafuta mai. Rupi Aiago, malo bro, mai fatalofa atu ia Rupi. Ia pena foi o Feira Tafilele poku le kumu ai vaega ngā. Ui. Se foi le tali a tamaitai o Feira. Alo aku le postu a Ramona Lily Rafael, fai mai a le faalou mai, ia e le sana tali. Manuia lau feagai ai ma tiute o le aso, o le toe aso, o le toe aso o le vaiaso, faafetai lava Rupi. Manaia le pese, ia, le au siva mai loa. E sola ku loa la e toe lau atu le isi tatou vaega ia le se lau mai ia, le ata mai le tamaitai o Ramona Lily Rafael, ia, e le se kali. O le a le fesili, o le fesili. Ia, le faalou atu ia Telesia Shoa. O le fesili le avatu, ia, po o le o potu, e tusa o le fale. O le fale ua mu le fale. Ia, ona o atu loa lea, ia, e mu la potu, o potu uma lea o le fale, e tolu potu. O lo o i ai le potu o lo o i ai na o tupe a. O le isi potu la i ai, ia na o pepa tāua. Ia, a le isi, o le isi potu, ia o la e i ai ia mea o taimane, rio, o mea o auro, okaokae o mea o mea o okaokae le agoago o mea o foi le mea o jewelry, e na e tolu potu. Ia o le potu na i ai tupe, o le potu na i ai pepa tāua, ma le potu la i ai mo auro ma ario, taimane. Ia, a ua mu le fale. O fea le potu e atu muamua i ai leoleo e kape le afi? Fea le potu e atu muamua i ai leoleo e kape le afi? A so ka ko ka pese le vai foi tanifa ne asaga tasi ka pese lo tono le tau CD na o le susuga ia Eric Newville po Piki Prada. O lea foi maua e te au pe fiti manao sau CD. A o le CD na e te manumalo ai pe afai e sao lau tali. Solea. Ana o fe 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 pese mata o fiona. Oi le uma pese. Le uma pese tu titia uma tatou pese tasi na pese lo tolu CD na sunga ia Big Brother. Talofa atu ia Prince Truman to CD e lua. E te manu malo e tatou fesili na a. O le pese o CD e sunga ia Prince True ma tua le tongi au. Okay pole Prince o le tongi le au CD le ave ia mo tatou faailoga a. O le pese le sunga o le CD le sunga Prince True. Pena foi ma le CD le sunga ia Big Brother. O le CD na le fai le tatou tauvaga o tatou fesili na fesili. Tusa e tolu potu o le fale. Ia ae o tulaga sa ua mu le fale. A o potu e tolu na. Ia a le potu na. Le potu na ia ai ai le afo ia. Ia mea aulo ma a rio. O le isi potu na ia i mea o tupe. O le isi potu na i mea o mo pepa tāua foi lele mo life insure a mo pepa na insure mu lo pepa na life insure lo matua. Ia ku fai mai fea pepa fea pepa wa mea na muamua oso e tātou tamā pe a fai e maliu tina a muamua oso e pepa pepa insure pepa insure fia insure lo makua sa oi claim. Ia a matua la o lea o lea la o lea mea pito i muamua lava ona o atu ia leoleo e tape. O fea le mea o atu leoleo e tape muamua. Fesili, se tali ia Ramona Lili Rafael latou. A fai mai a le tala talaga ono mai o le room with special documents. Se? Potu le sao i le afi, se foi Rupi latou. Fatalofa atu ia Maina Fai Ai. Fatalofa atu Maina, pana foi sunga Prince True. Maina Fai Ai na e whaalou mai mai. Hello. Ma fai mai Telesia Shua o le potu le le e iai pepa kāua le se. Fatalofa atu foi ia Fotu Aute fe Aute le na vai atu nei ia i Aute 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 Fotu Alii ma mea fatalofa atu Aute. Ia se se kali a kali le sauta lalo Ramona a se se tali Ramona latou se lan tali ia na. O tulaga le heta fesili. Ai nai se se uma tau tali na mai a fe fai mo fia fesili so le ale ke pi. O fiu la ko ia o uma le kaimi. O uma hor kaimi la ko o uma. Ia o uma la no. Fa vai mo fia vai pe a. No mana matu al fesili 5 minute le se kali mai. Ia uma na fesili o uma. O na o uma amantua le na vatu vatu talo le tolu vatu talo fesili na. Ia le le ai ma sesi lava o mate mai. Ia a Ramona Lily Rafael ia se se le tali Ramona. Se uma tali na mai. Talo fatu Alapati to ngai malo uso tai lava lo Alapati ma tu tua. Se share atu ma invite atu au friends luga o le tatou Facebook Live. Ia le gata i lea ia a ma share atu ma lau like a. A taimi nei. Ia le so la ko ka ko pese le le atu taimi nei le sunga na ia Chris Mona aka. E loa foi o ia Chris Shaki. Ia foi mai i ona o latou le vaavaai pa i tatou news mai le tatou atunuu pele o Samoa. Ia ma le tatou faasoa na e manao e fatu ia oe. E pei ona i ai le matou i Niu Sila lava ia. O lo o i ai le fale keke na. Keke'i sole lenei fale keke sole. O atu nai tama na e toalua. Nai tama e fai le lapo pepoga. Ia a atu ae fai mai le mai ae e oka le la keke. Ae ke o fai mai le vaega. A lea ua sau le tali Ramona Lily Raphael. Ia lea e sao le tali Ramona ua taofi atu. Ramona! Sorry, it was just, oh, mai lau kali ia ua ka ua uma. Uma le kaimi. Ka ua fai e Ramona. Uma le kaimi le Ramona. E sao le kali Ramona. Ia silasila uma i ai tatou le kali Ramona na mai. E le oni fui mu e fuia le le fale ia po le fale o e le o e le o ni leoleo e le o ni leoleo. O le mea ke ua koe fue leoleo fui le fale. E le o ni leoleo e fuia le fale. Mea na e tāua ai le tatou faalogo ia lelei. Ah, e le o ni leoleo e fuia se mu o le au fui mu. Poko a auro ma fepe poko a a rio ma auro i se se kali rupi. Ia so tali mai ana wa mai le tali e tamaitai nei Ramona Lily Raphael. E le mai e le fuia e ni leoleo se mu. O le au fui mu. Ia e nana e tau le faafofoga lelei mai le fesili. Fesili na avatu. po o le a le potu e muamua fui e leoleo. Ia, e le fui e leoleo, ia, ma koe le ingi leoleo fui mua. E na la e sao le tali a le tamaitai na Ramona, ia, e paga lea, ua uma le taimi na tuuina atu. Manatua tatou fesili e avatu. E avatu lava ma le taimi faatapulaa. E avatu lava ma le taimi lava faatapulaa e uma ai. Avatu lava po o le 10 minute e avatu ai, uma loa. A, e lakolako pea ka atu le pese lea ma le tamaitai na Ramona, na ua sao ma lana tali. Ia na fai mai, na complain mai Ramona mai faatoa sau. Ia, ae leaga e leai se mea, ia ua leva ona alu atu le fesili. A, tusa lava pe faatoa e sau. A o le faitau lava KP, a, le KP. Faitau lava o le taimi, o le taimi la ka ua ia ke au. O le taimi a. A le pese lea mo oe Ramona. Faafetai lava mo le tali sao Ramona. Ramona, le pese lea mo oe, ua sao lau tali. Ia ma le susuga na ia Chris Mona. Ia, ia Chris Mona, ha koe pese aku mo oe Ramona. Talofa atu ia Filipo Risanti le mafuta mai, talo le mafuta mai Filipo. Pena foi Lina, Lin Samoa Vui Paselio Petro, talo le mafuta mai. Yes, she come, yes, she come, my baby girl is come. Come with original dollar dance, you go wind up your body to the music like thunder with article. Move it in the particle, optional, you feel it like emotional. Eating up political, shining in the night, let them dancing in the night, move it down, roll it down, let the people decide. Come on! Oh, time of fire, oh, oh, Malia na susuga lea Chris Mona, ia alofa ia Chris Jackie ma le pese na fai mai ia tago e faatau ofu manaia ia a mase a tatou le aku foi tafao i le aso a tanei a ua lava faamoemoe na te alu i ai po o se siva ia po o se lina po o se taumafataga ia le gata foi lea ia le aso a taeao faapoipoga a ia po o le lotu foi a ia na fai faalei sau ofu faatau se ofu manaia se jacket pe afai na te mafuta mai nei Niu Sila au se kalia malulu faatau se jacket matagofie. United Samoa, ia faapena foi ma ma American Samoa ma Amerika, faatau sau ofu manaia foi lele mo le tau, fuafua lava le ofu manaia le tau. Taimi nei, ia, ae faamalulu atu lava le tamaitai o Ramona Lily Rafael, ona o le tulaga o le i ai lana pese na lana tali na sese. E le i sao le kali, ae sogo poga ona ua uma le tatou taimi. Faatalofa atu ia Fata To'o, faatoa taunuu mai lana sopo. Savalivali mai si toeaina ma lana faamalu. Malo lava, ia, ia, maia ma kala maia ao, lau tofa i le kuua. Ka foi ia, ia le aiga Sa Mau ma le alo o Malietoa. Malo Fata, faafetai lava malo mafuta mai. A o le taimi lenei, ia, lea ua ou laku i le agalelei uma lava le tatou sala, leaga lea na aumai le pese sikegi o Ramona, Lily Rafael, ia, aumai foi ma lana tali, ia, ae sese, ia, ua uma, sao, le sao le tali, leaga ua, ua le taimi a Ali Kepi, le taimi a, na tatou ua alu a tatou le taimi, ua malulu atu ai, na sao lelei le tali o tatou ua alu a tatou le taimi lea ua i ai. Ia vave lava le alu atu o le fesili, vave foi le tali. Na la, ia, na atonu la faamalieina le tamaitai Ramona. A o le tatou faasoa na nei taimi, ia, ia avatu na tatou faasalaga faapisinisi nei, e mafaufau i ai. Faasoa e ese le taua ia te au o le faasoa. O le faasoa, ia, manatua, e ka pe, pe ka le fa ua taunuu mai le afioga ia, ia Toleafoa, ia ona uma foi lea o le tatou polokalame i po o le ta foi o le lima. O le taimi lava e taunuu mai ai Toleafoa, o le taimi foi lena e pasi atu i ai le polo. Na pia ka nuu mea pasi ka oko atu loa i ai. Ua le fiafia na mea na faasino mai mai o le ono ka mai ai. Ua le fiafia ia. Onosai KP. E kau mao le fai atu o le pasi. O le pasi ka oko atu i ai le polo ae faasino mai fai mai o le ono faatoa taunuu mai ai. Ua le fiafia le taimi le faasino mai ka nuu mai ai. Oh, se o ke popole faapena ka mai fiafia. Ka mai fiafia mai makala mai o mata. Luau aku foi. Fiafia lava o kikilo aku le ono. Fiafia lava o vaai aku faaina faasino mai o le ono ka nuu mai ai. Fiafia o ke piu mai o le ono sau. Awe e, ia ʻaʻole i fai atu le tatou faasoa. A le o ka aku le pese lea a le tamaitai na o Ramona e tusa ai ma lana koe faamalie ai lona loto e tusa ai ma lana tali na se lana sao, sao le kali e. Ia so pongo uma le taimi. A ke pi, uma ko le fia kaukala le taimi nei. Aisea, uma le fia kaukala ai. Ia le omo le o ke kilo ki ai. Le omo. Ia, fata talofa ke pi ia oe leva nga sopo mai kia vi au sa faka kio su a vali mai a a fata a ke pi ta vali mai a Robo pe me sa mo se se nga sa vali mai ai nga sa vali mai me nga sa mo ai ya ya vali mai me sa mo ai mo se se mo se se wala kama ngi lo uli nga la sa wai fa nga le anga ka vali Ala sa vali mai ai ke mi nge. Ai sa vali anga ke ke a foi le nge ke o lo se se. Ke me la sa vali mai ai. Talofa ia Molo Matafeo, tele mafuta mai. A le tatou faasoa, e i ai nai tama e toalua. Na o atu i le fale keke. Ia mo le la aso fiafia. Ka ka e le fiafia o la ua mo le la aso a. O aku ngai kama. O aku la ua mita, mita atu la ua fesili mai ai le pule o le fale keke. Ia, what do you want? Fai mai ngai kama, mai ke mai ngā whai ngi mai se mā kia kia o le mā whai whai ponga, ponga whale lima. Le ma kua le kau o le whao ngā whale lima, tui tia o le 10,000 a. Kau fiafia ka mai ka i o le pule o le fale keke a, kau fiafia. Pala mo lan 10,000 a. Fiafia foi ka i pe fia kau. 10,000 o le kau ngā mā keke ma whai ponga le ma kungi. Ia, fia ke pi. Le kau ngā, o le kau ngā le keke o le ma whai ponga. Le ma uma kungi le ma le ma ke ke ai ma o le mai ka i la. Ui, o le la lo ke pi, fia kau. 20,000, ai 30 whanga whale. Oi. A le langa o le uri ia ngā 15, ngā 15 fe le tau. E o atu le aualii lea mita atu, ia, e fai atu i ai i le pule o le falekeke, e fai le la keke, ia, ae fai mai le falekeke, leai. Leai se mea e faia atua, ma ke matou te le faia se keke o ituaiga faaipoipoga faapena. Matua lagona le faanoanoa o nai tama. Toalua tama. Matua faaipoipoga tama, matua lea ua, o lea ua faataga ia le same sex marriage i nei Niu Sila. Ah, ia le tama tama, teine ma teine. O lea la e faitio ai nai tama e toalua, ia ona o le, o le amo ua le faia ai le keke o le faaipoipoga. Matua faanoanoa ai nai tama. Ah. Ia, o le a se tau faasoa lena mea? O le a sau faasoa? Aumai sau faasoa pe te matua i le Tulafono a Niu Sila. Discrimination, discrimination po discriminal. Ah, o le a lava le mea discrimination mo le tagata foi lele na ke e le seviga ia tagata. Na ke le seviga tagata ia mai. Matua ua fai lau pisinisi i nei atunuu ia i Niu Sila. Ua fai lau pisinisi ma e tauto, e ke seviga so o se tasi lava. Paepae, ululi, samasama, enaena. Ia po o le a lava le ituaiga tagata. Ke seviga toeaina, lomatua, talavou, tamaiti. Ia, a fai foi la le ua oo i ai le tulaga lea, e tau aga e seviga foi le vaega lea, ia ua foi faaipoipoga. Ae peitai ane, le fai mai le pule, e le mafai. O oulua o ni tagata lelei. Ma o tagata lelei foi tagata ia e same sex marriage, tagata lelei, tagata lelei, it's good people. But ona o lau talitonuga, e mafua ai ona ou fai atu ia oulua, ou te le mafai ona ou faia se keke mo oulua. Na o tulaga na uma lava ma le toe fiafia o nai tama, ia ae o loa laua, ma o atu ai loa, le fiafia tele, e ma o atu ai loa ma fai le la tala fai mai, oka oka e. Ou te le popole i ai, le pese lea taina atu, oi nei, nei, le oso foi le popole i ai, o le whaakari mai le pese lea, fiafia. Sau, sau loa tatou pese lea, e pei ona le whakoe whakoese koe te tamaitai Ramona. Sau lau teine Samoa, koe ka aku, e toe whaamalia atu ai le tamaitai Ramona, o ngā lenga sa o lan tali, e ua uma tatou taimi. Solomona, i le faigata tele o le. Lena le pese na lena e faafofoga mai ai, na sa taina atu ma le tamaitai na o Ramona Lily Rafael lana pese na sa fiafia lava ia taina atu. Ina ua tulai mai le tatou taimi 22 minute o tea le itula e 3. Ia, a lena na avatu le tatou faasoa na, ia, ae le vaavaai atu, ia, e leai nisi o faasoa mai ai. Ia, ae talofa atu i le susuga MNJ and Vaitagaloa, faatoto'o pe alu e ao le lafoga a faifeau, ae a KP. Manatua le tatou faasoa lena uiina atu, o le fale keke. Ia, masalo koe ka'u atu foi le fale keke, a, masalo e le English ke kākou nā mea o le faasoa, a. O le fale keke, ina o atu nai tama e toalua. Ia, e aku foi lele, fai mai aku foi lele, e fai le la, o aku foi lele, fai faamolemole pe mafai ona fai se keke o le la faapopoga, a. Ia, ae alu aku, ia, ae fai mai, ia, ae fai mai le fale keke. E le mafai ona matou fai ni keke o ni faapoipoga faapena, e i ai faapoipoga le i olua, a. Pei o le tulaga na faalele le faanoanoa tele o le aualii ia, a. Ia ona complain ai lea o laua, a. Talofa atu MJ mai Tagaloa, faafetai le mafuta mai, malo le soifua manuia lau afioga KP, faafetai lava. Ia o lena, o le tatou fesili na, a uma le tatou fesili lea na uiina atu, masalo e mafai ona e vili mai, ia pe faasoa mai le tatou fesili na. Fesili na, ia, le a le mea ua ala ai ona manatua so o se tasi lava pei ona faailoa atu, se tasi lava e fai sana pisinisi, e tatau ona save uma tagata uma lava, tagata uma lava. O lea aua ke popole fua, ia po o le a lana ia private life. O le a le mea o le fai o le keke ave i ai. O le keke na, ou te le kea po o le a le mea e fai ai. O se lua faaipoipoga po o le a, po o le mea o lea e fai lau galuega o le faiga o le keke. Keke faaipoipo, a. Ia, a lea ua ta'u atu ai nai tama la keke faaipoipo. Ia, ae fai mai loa latou, manatua le fale keke lea, fai uma ai ituaiga keke, keke aso fanau, keke faaipoipoga, keke foi lele, so o se ituaiga keke. A, a lea ua fai mai le vaega, leai, matou te le faia ni keke ni faaipoipoga. Talofa e! O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel Top Up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi mai loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ia, na, aua ne i galo ia te oe le tatou Motorgate Cars i le 10 Station Road i Penrose, le tatou fale taavale na pe afai na te mafaufau e faatau sau sa lenei tausaga. 10 Station Road, Penrose, e te maua le auaunaga a le tatou Motorgate Cars i ina i Penrose. O le telefoni e te vili sao lava i ai, e talanoa sao lava i le pule. O le 525 3040, 525 3040, ia po o le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma, o le 021 524 040, 021 524 040. The Sunset Ultra Limited, le fale inisinia i ina i le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Water Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. E na o nisi na talo kamupani pisinisi na pei ona e faafofoga mai i ai, ia, lena, ia, o uiina atu ua foi le, Ia le manatua e faailoa atu lava nai a tatou kamupani pisinisi na, ia aua foi le silafia o le tatou atunuu. Ia aua foi ia e pei la o le i ai le Click X mo tupe lafo i Samoa, pela foi le tatou motor cars ia ia mo sau taavale. Pena foi la ma le tatou Sunset Auto Limited mo lau sa e fia fai. Manatua o mea o service uma ia ma kamupani uma ia ma pisinisi ia e tatau ona faasalalau atu. Po o fea e ai o kati e i se kaukau aku. A, i kati e i lea. Si tama atu katou kati ia. Ia o kati o mea o tatou pisinisi ia ua uma ona faasalalau, ua uma le tilotilo atu i. A, se ko avatu kau kati a te tau atu te faailoa atu. E masalo se se kemi. A, o le taimi nei se kau koe foi atu le tatou faasoa. A, lea te faatalofa atu i le tamaitai o Matafua Pesau, o lo o taunuu mai. Savali mai le tamaitai Matafua. Ua faa-wave mai ia oe ke pili. Kalo fai. Fua, sau komu i. Se loko kai kai mai oe komu. Nani, ia, ke pi, kai mai se Matafua i tonu i, no fua lele. Tai lava Matafua le, ma, malo lava le sopo. Lei tele Matafua, sau, ia, a mai, a meni aso Matafua. Tai lava le mafuta mai, pena foi Elizabeth Venga, malo, i le fua taunuu mai whaakasi a ia Elizabeth Venga Matafua. Pasi, le pasi le afiafi. Le pasi o le lua lava mai la ua. A lea so la ko e kali aku tatou fesili ia. Ia pe ona ui lo mai faasoa a. Le tele tamaitai le Ramona Lee Rafael mai. We should not discriminate anyone based on their gender. Eh? Faapalagi foi marriage or belief e tau pea ona tatou treat tangata with love and respect regardless for who they are. Woohoo! Manaia le tali o ka I like it. I love it. Nei tali tali Ramona mai, we should not discriminate. We should not discriminate anyone based on their on their gender. Marriage or belief. E tatau pea ona tatou treat tangata with love and respect regardless of who they are. Manaia, manaia tele tali. O ka se manaia tali. Manaia ke tali. O mākou. Ko le kau kala le mea ngana ngana o ke lo ai fo. Ia, le atu nanga e. Mākou ia le. E fia fai e o ko e vana ia ma ko keke. Ia. O mākou. Mākou ia le fai e le fia fai e mākou keke e lākou. Oi ia, oi, le faatoa iloa atu ai foi. Ia, le isi tatou tali lua mai. Masalo o le kali lea a le susuga ia Fata, matua faailoga lagu lava le aufai keke. Huhu, kiusu foi la ia mai. Tjuhu! Ia kago e koe ai lau keke. E le koe fia whaakau se isi, ngā koe, ngā keke. Tjuhu! Ia nā, lelei tele, so ka le manaia o le tali a Fata Too. Fai mai, kua faailoga lagu lava ngā aufai keke. Matua whai nā whata mafuta mai, o le tatou faasoa lea uiina atu i le taimi nei, o le fale keke. O atu ai nei tama e toalua. Ia o tama nei e toalua atu e fai la faapaipoga. Ia atu e fai mai e fai la keke. E te u mai tamaitai ono le fale. Ei sorry, matou te le faia sau keke, matou te le faia ni faapai keke i faapaipoga faapea. Ia o le kaliga a tamaitai. Ona le fiafia i le oga i kama. Ia maua ai loa laua, ia mafai le la complain. Ia o le tali na, o ke le iloa lea i lau faasoa, manaia le tali e manaia le faasoa a Ramona Lily Rafael. Ia afai na te manao e faaleo mai lau lau faasoa. Vili mai, vili mai ia pe o ke vili aku. Ha. Ia afai e aumai luga i, pei o Ramona ma ma Too, ma Fata Too. Manaia foi. Faatalofa atu ia Maina Vai, ia le sui lea o le tatou ola leo na mafuta mai nai Samoa. Tele o le mafuta mai Maina Vai. O le taimi nei, ia so la koe ka aku le tatou pese lea, ua tele foi na fiafia ai tatou nei vaitaimi le puni ala vaa fai mai ana le se noa oe. Se manu. Tatou mo i latou uma lava e mafuta mai nei taimi, faafetai lava le mafuta mai. A o tatou na pese, a na e avatu e foi ma le tatou faasoa na e te vili mai ai, ia pe kago e mese mai ai. Ia po o le a sau tali, a. Te saelua. faapefea ona toe faamai le lagi. Ua na o au upu o te fomagaia ai, a o aao pai mai a se malu ai. Atatetea ua ou lailoa e ai ia e se O te leiloaina le matuituitina Tina o le alofa na te saeluaina O te leiloaina le alofa e agagata Ana le se anoa oe o te le lailoa Loloto au lou finagalo O te leiloaina le matuituitina Tina o le alofa na te saeluaina O te leiloaina le alofa e agagata Ana le se anoa oe o te le lailoa Loloto au lou finagalo O te leiloaina le alofa e agagata Ana le se anoa oe o te le lailoa. Ala ua fiu ai se ka soo le pese lea. Ua le mafai ai e au ona faaaga KP, KP, o le a. Mangakua le pese lea ke mai ka ila. Ke mea ua fai mai e ke au, mai anga le se no ia le. Ke le ngofo mau. Oi, e fai mai a. E le fai mai anga le se no ia ke le ngofo mau. Oi, e sa, e sa. Ia e sa. E sa le ia. Ia anga e sa foi ia. Nga ula mafua ai, nga ma pepe. Nga pepe nga mafua ai, nga ngofo mau uma. Mafua le pepe ia. Le pepe ma ua, ia pe o ia nga whangaua le pepe. Leo ma ngofo mau uma i ma ua, ma pepe. E le la se mea la ka oi fua la o ia, a oi, a. Ka un whapeo ana le lua pepe, a. E o pa kore ei, whai mai ia anga le ia o ke le ngofo mau. Pa kore ei. E ei o le pepe, anga le pepe ka ke le ngofo mau uma. Le pepe anga le ka ngofo mau uma. Ka kama. Malisi ka kama, malisi ka kama, malisi ka kama. Oi, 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 oi. Pese nau taina atu mo uma lava na alo mafuta ma nei taimi o le afiafi. Ia, momoli atu le faamalo i le tatou atunuu. Malo lava. Lo vaavaai atu i fafo i ua mata na sulu mai le la. Manatua ona ua leva ona uiina atu le tatou tala o le tau. Masalo e isi taimi koe auiga atu foi pe afai o na sa misi ia te oe. Ia manatua le tatou pakalame lea. E le mafai ona lipiki se mea. E le mafai ona lipiki pese. E le mafai ona lipiki se kala e kasi lava pe lua. Ai ke piki. Ma le isi mea e fai le taimi, o le taimi lava tatou. A fai te tatou seli na o le taimi lava. O le taimi e fai tatou seli, e le se isi mea koe. O le tai 5 minute fesili. Na tulaga le faatalofa atu ia Taia Peti, le faletua ia Taia Peti, nuu lea ua mafuta mai. E faafefea ona sau Taia Peti ke pe. Na sau lea pasika. Sau lea manaia lana pasika na sau ai. Manaia ia lana. Fai aku le le fai se pulou sole. Le se helmet. Ke ki e mai ia i pasika na o ia. Talofa atu ia Taia Peti le taunu mai fai mai la le kala ka ia Peki. Anga le le pepe le ai mamoe so o mo fefea. Anga le le pepe le ai mamoe so na tonu. Kalofa. Kalofa. Ia afea na uiina atu pea le tatou faasoa na afea na e fia faaalia sou manatu ia ona vili mai laia lea a ia pe te lagolagoina le tulaga lea ia mea o le aiatatau a le tagata ia e ona le fale faleoloa a pe pule a ia ia pe faatau atu le mea ia oe pe leai. Manatua foi la afai e te a tago a oe kuua vaevae o a kuua vaevae o le aualii e toalua lea la koe faaipoipo. Ia manatua pei o tatou Samoa a lea la o au o le Samoa lea la o atu nei e fai mai fai mai le fakaoloa. Oi ou te le faataua ni au keke i se au te le fai ou te le fai ni keke a ni tagata Samoa. Ia o le a la se, o le a, pule a la le, pule a le, e pule a le tagata na ia lana ia falekeke. A, ia se ma foi lele tuu faa, e vane foi lele mafaufau foi i ai. A, o le a le, o le a sou finagalo i lena tulaga. O le a, e ke ika pe leai, pe ke faapea, ia, leai se mea o i ai, na matou o. Ua pule a oe le oe faleoloa, afai ua e fai mai, o ke le faia ni keke a ni tagata Samoa, na o palagi lava ma Saina ma Inikia o ke faia. Ia, o le a lau tala e fai? O le a e alu loa la, e alu loa e nofonofo i le fale pe ke alu foi e fai sau complain ma ika. A, tatau ona fai foi sau oe complain ma ika ma e alu fai sau, fai sau, ave sau, le a tulaga le vaai leoleo pa ave sau, ave sau, po o le a lava ia sau, po o le a tulaga e te alu i leoleo fai sau moliaga, ave sau moliaga o le faleoloa lea. O le matou faleoloa le falekeke lea i le matou pitonuu. Ou te alu atu i ai e fai, e fai le keke o le matou faaipoipoga e po se keke foi o le aso fanau o si au tama. Ae fai mai latou, e matou te le fai ni keke a ni tagata Samoa. A, faapena uma la le polopo le faafitauli lea e maua ai nai tama ia e toalua. Ino atu e fai le la keke o le faaipoipoga, ae fai mai le pule, e matou te le faia se keke o ituaiga faaipoipoga na i lua faaipoipoga. A, ua i fai mai le kali, ua i mai le kali ka mai o Taiapeti mai pule ale tagata fai keke ia i lana faaiuga. Ia, manaia tele tali a Taiapeti, ia koe avatu ia Fata. So ia le Kanivale KP, koe fai se isi keke, ipo, kiusu, ae aua le ogaina le falekeke faailoga lagu, faailoga lagu, ia na la e au le susuga ia Fata Too i le nai tama ia toalua. A le au tamaitai lea o Taiapeti i le a foi i le maitai le ona le falekeke. A, ia a pulolo fala, a pena foi ma ngā tulaga la ia, ia o le vaega uma lava ia, ia faatalofa atu ia Matafua mai I like it. Manatua afai nei te manao e mai so faasoa, ia ona e fai mai le vili atu ia oe, a, ia pe ke vili mai foi, ia vili mai, vili mai manaia le mai o lau faasoa, a, ia ona tatou ai la ia le tulaga lai. A o le taimi nei, o lau ka ka tatou pese lea, ia ona aua tatou pese lea, ia ona ou toe alu atu foi lea mai le tatou fesili. Manatua lea ua leai se isi o manumalo. Manatua tatou fesili na tai 5 minute. E leai lava se umi. Na o le tuu atu lava le 5 minute e leai se tali. Faitau KP. Faitau lava, taimi lava e alu ai le, e alu ai loa le fesili, faitau loa e au 5 minute. Leaga ua, ua tele ka mea ua alu ka, ua tele CD ua alu. E leai se mea na tagi e fua, alii, e leai se mea na tagi e fua. A tatou pese lea taina atu ma latou uma le mafuta mai. Ia, o le tatou pese na te luelue mai ai. Po o fea lava mea na te ai, malo lava le galue fai na te i luga o le auala. Fai lou sa. Lava foi na fai lau kuka, i vaai fale se kuka manaia mo le aiga. Samoa. Ia, se whamaria nā le susuga ia Wayne ma le pese nā Tamasese a e nei loa lava Tamasese a pe ia le pese na uma atu nei le pune lava a ana selese mo a u tane lai loa a e foi le pese nā pe o ne whafo mai Tamasese a e lai loa a. Ua nei te whatalofa atu ia Toleafoa, le afioga Toleafoa se nā whamausili le o taunuu mai. Nā le mea na kasawa ia Toleafoa kili. Halo halo mai nanga pao pao. Halo halo mai pao pao le kamaika. Na o ia. Ne se vaa se lua, o le vaa se kasi. Kasi ana la vaa na halo halo mai. Ia ai a ia te tamaitai lea o ai a i le isi vaega lea faatoa taunuu mai a ia ia Fatatoo. Lea la vili atu Fatatoo. O le kali le kamaikai lea o Taiapeti Nuu mai augata le faikeke. Faikeke faipoga a Samoa laga e kai 110 fogafale. A o le palagi kele a keke o fogafale o le lima. Leaga e alaiga musu le isi faikeke. A e matua oo foi la le 110 keke ia fogafale. Ia o le matua tele lava le tupe e maua a e faikeke lakou ia a tua le pisinisi le mea. E matua tele lana tupe la maua le faiga o le keke. O tali le tamaitai o Matafua e sao mai e kele isi fale keke e o i ai. E sao, e sao lelei lava le tali lea e kele isi fale keke. Ae e matua e kele, e sao e kele fale keke. Ae kakau ana kakou oo lava i le bottom o le mea, i le siuga lava o le mataupu. O le su, o le kau, o le bottom la mai kau kau su, a, bottom line, a. O le bottom line a lea, e kakau lava ma serve uma lava. Kele fale keke, sao lelei, kele fale keke ke alu i ai. Ae afai e fai sau fale keke, e leai ma se fale keke lava, se vagao faapea mai. Ua le mafai ona fai lau keke ona o lea matua full puki uma matou. E si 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 lo a. Alaga lea na tau mai lava le mafuaaga. Matou te le mafaia ona fai le keke a lau faaipoipoga ona matou te le faia le keke o ni faaipoipoga faapena. Ia o lena la a. Ia ae afai foi la o le Samoa lea alu atu i le falekeke lea a le palagi e faapea mai le palagi, ua mafai ona ou faia sau keke leaga o oe le Samoa. E kele foi falekeke e kau ke o i ai, ae e ke sau ma le falekeke na matua kale fiafia. Matua sau matua whaonga kua kua lagona lava le hurt foi lele ma o ka feelings a ke pi. Ke kangi kangi ke ni ngā whai me te kala nei ki au. Matua hurt lava o feeling. O nei a. Matua hurt lava feeling o le tagata lea fai me te kala lea. Maku ke le whengkeke ni Samoa. Ia, la e sao la matafua le tulaga na ona e alu lea sue se isi falekeke ke alu i ai. Ae afai la so video ku ia Faatoa, uma loa video atu Faatoa loko e ka aku le pese lea TJ Toa Suranki le so so video ka mafai le video atu nga Faatoa ia manatua pe i ai foi se faasoa leaga e ese le manaia ia o ka se manaia o finagalo o le tagata le Faatoa se ko lako e mai a se lako e mai so lako e mai a oi lo sau fefe le sau o le kala a lele lele a ui whea koe le le taumafai atu i ai. Fata tali mai lau telefoni faamolemole fata fata too. Le le kalia mai fa mai nei a vili aku a le le kalia mai. A feso. Le le kalia mai telefoni fata too ke pa mafuaaga e po tatou po ia a sisi lo koe ka kasi koe koe ka mafai kasi koe a fata too a le koe ka mafai tasi atu ai a a fata tali mai lau fesili tali mai lau telefoni faamolemole e fia e fia maua mai sou finagalo e tusa ai foi ma lea mataupu. A fata a leai fata lua fata tolu leai. Lena o le tulaga lea a fai ai sa ia se ke ka mafai aku ai tamaitai lea e masalo tasi foi le tamaitai a e masalo le a tali mai lana telefoni a le ua tagi telefoni ia le tau faailoa atu leaga le tau fai foi le le tagi telefoni tau faailoa atu ai ia le pe test atu ai po o fata po o au po o tatou mafua ai a a ia leai foi e le o kali mai foi a ua fefe e fefe e le o kali mai. A tua lea tauina atu le tatou fesili se o ke taumafai atu le isi vaega lea a ua kele lava latou lea taumafai atu i ai ia aemaise latou faasoa aemaise le vaega ia ua lo ua lo tangi lo tangi ke foi lau kali le telefoni lo tangi mai a fe o i ai a o vai a ia lo tangi e lo sa ia se o lako la tali atu telefoni lea a le tofa ia Fata le ua sau le isi itu lea. Ia, e oo mai foi ia po o le a sona finagalo i le tulaga lea e i ai le tatou faasoa e pei ona auina atu. A, a fiafia faatalofa atu i lau tofa Fata. Talofa Fata, oa mai. Malo le soifua JP, se ua leva aso e le maua se fesootaiga. Talitonu o na e Manuia lena pito, ia o loo faapena foi isi mamatua o le toeaina i nei i Sisifo. Malo lava Fata, ia, malo lava le soifua ia te oe le tama, ia po o lau tofa foi le tuua. Ia, e fiafia foi e, ia, e le te fiafia foi ma mo le foi faafetai, tusa ai foi ma le faatasi mai i tatou polokalame i le aso ma le aso. Ia Fata, ia, o le o fea na te i ai? O na e te i Niu Sila po o e Australia, o manatua o tele o taimi nei te tele na e malaga ai. O fea la na e te i ai taimi nei Fata? O lea ua foi ua toe taliu mai foi i fanua, o lea ua ou nei back to the base i nei i tatou pitonuu Aukilani. Ae a foi toe faamoemoe foi e toe asiasi agai i Sini i se taimi lata mai, ia o nai fuafuaga ma nai faamoemoega o loo tapenapena i ai. Ae faamalo atu lava leai o lea e maua lava nai avanoa e fesootai atu ai agai i le a foi le i taimi foi o lau faaaoauli a. Ia, sao lelei, ia, pe vaatu pe ua tau e tau le iloa tau le faaoauli, pe na o le faavaveao na te, na te. E laga e a foi ia, na le pau lava taimi masani foi ia o le a foi o le faavaveao ia ma le faataeao ia ma le, a o le faaaoauli e fai si guguni a. Sao lelei lava, manatua le toatele o tatou ia, fai mai, ia, o lea ou te faafiafi atu i i, ia, ou te faavaveao atu i i, te faaoauli atu i i, ia, e pei o le tulaga na ia, e pei na e masani ia oe ia i le faavaveao i le taimi te alu i le faigaluega, ia, ma le faavaluapo, ia, ae i pei o matou polokalame ia tatou o le faaoauli foi. E leai, o KP na e, o KP na e masani lava i le faavaveao, a o a foi o Ae a foi ia, nei o le, e manaia ia, manaia le faaoauli. Aua pei o taimi lava na e, ou te iloa na e masani ai le, ia le a foi le, ia le tiute, ia le tiute KP foi pe a fai ma, pe a fai ma keloga, a, o le a foi le mea foi lea o le alu e ao lafoga. O ia, o le, ina, o le sao o le telona, o sa kai o le telona, au, au lafoga. O taimi lava o le auli, o le auli na e tele na faatino ai ia le tiute lena KP, a. Ia, sao lelei lava KP, Fata, ia sao lelei, manaia le mafagafaga o le aoauli, e faatino ai la, ia e, mea na, o le galuega masani lava oe i le taimi lena le, ae faataitai mai ia te au, e mafagafaga le aoauli. Na ke ua gasegase i le, i le, i le taimi na ke, na ke alu ai ao lafoga a oe ia le taeao e malulu. A o le a le, o le a le tulaga na e i ai ia le ao, le ao lafoga a faifeau a KP? O le mea lena lea ou te, ou te, ia, ou te le iloa pe o le a le mea na ua fai ai nei mea ua vevesi ai le tatou atunuu. Ia, ia, e leai sau tala tele. Ia, faitalia ia latou ia, ou te le toe tautala au ia i na mea. Faitalia ia latou. E leai se mea na ala ai ona fai fua lenei Tulafono ua vevesi ai le tatou atunuu. Ia, ae ua leai se mea e mafai, leaga o la ua taumafai uma ia latou ia e malo, malo le Malo, ma fai foi le Ekalesia ia malo latou. Ia, se i fai po o ai malo, po o ai malosi. Ia, pau lava le mea au ia na o le vaavaai ma matamata i ai. Ia. O, ia, a foi, talofa e le tulaga la oo i ai ia si o tatou atunuu ua, ua amata ona guguni uma ia, ia, ua le manino ia tulaga foi ia o mea e ave i le Atua, a, ia ma mea e ave ia, e ave ia Kaisara, a. Ia, sao lelei lava Fata, ua, ua le, ua au ia ua uma ua ou toe fia talanoa i na mea o lafoga. Ia, lea ua tuu atu lava i le Palemia latou ia, ia, ma le, ma le Ekalesia foi le EFKS latou ia, ia e sort out latou faafitauli. Ia, o taua ia Fata, ia, ta fiafia, ta fiafia taua ia ma, ma ta, ne i te i ua, a ka te i ua ka vevesi vevesi e mea vaega la. Ia ke ua maliu atu ai se isi o taua ae laku luga fai mai, e leaga e sau nei lava lea lava e ke ika ika e ika e ika e ika i o le le mea la e fai e le vaega la. A la lava e la e soifua le vaega lea ke ua e oki vai la ua e sau ai ke ika ia ke le alu le ola whapao ai ke ika. A Fatu. Ia, leai, o ke talitonu lava e leai e e i ai lava taimi e i ai le tala foi lele lea e a foi ia e taavavale taavavale solo lava ia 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 maa maa la. A e i ai lava le e i ai lava le taimi paganoa e taavale taavale lava e taatia lava i le mea e taatia sao ai. Malie lelei, manaia. Manaia tele ia le le manaia tele le fasi fuaiupu na Fata na pei ona e saunoa mai ai. Ia e ia e faifai lava i matua e tatou o i le mea foi lele. Ia e e ia e mea e fusu lava kama pe vesi lava kama pe misa ia a o le auso. A talosia ia ae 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 iu se lelei ia ia le tulaga i ai. A pau o le mea tatou lea e fai i atunuu i fafo, ia lea e tapuai atu, o le tatalo, tatou tatalo i ai mo le tatou Malo, faapena foi le Ekalesia EFKS, ia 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 iu se manuia ia ma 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 lelei le taunuuga o lea vevesi e vevesi ai le tatou atunuu a Fata. A. Ioe, sao lelei. Se e talosia ia e a foi ia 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 o nei o nei suiga ua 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 tutupu mai ia e a foi ia ia te au lava latou ia talosia ia e a foi e e aua ne i aveesea ai le a foi le ia le tulaga sa faapea ona sa sa maligi ai le afu ma le koko ma ma isi mau tulaga o nai a tatou tuaa ua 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 lago mai tiasa i le latou taumafaiga e a foi ina ia saoloto si o tatou atunuu. A ia aua ne i ia aua ne i nei suiga uma o nei mau Tulafono ma nisi mau tulaga ma nisi suiga ua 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 taumafai e a foi e e e fai mo Samoa. Ia talosia ia e a foi e e oo i se tulaga lelei, ae ia aua ne i avea ai ma mea e e e a foi e e ono compromise ai ma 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 iu age a foi ia e faataatia solo i le auala ia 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 le lumanai o si o tatou atunuu. Malo, faafetai Ia, lava. ae a foi ia o le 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 a foi o le faaoauli lena i i i le aufaikeki. A. Ia, ia, malie lava. Ia saunoa mai Fatu. Ia. I E la a foi ia leai o ke talitonu lava leai o o le o le o le issue lena foi lea i le tulaga o le o le o le aiatatau ma le saolotoga ia aua ou te iloa o le o le maatulimanu lena o le o o o o le e o o o le mataupu o lo o faapea ona aafia ai ia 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 nai tama na e na o atu e e e e fai le lakeke a ua ua musu le faatauoloa e e ia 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 le fale faikeke e fai ona e e e le fiafia i le i le faaipoipo o le o le o le tama i le tama a. Ia, sao lelei. Ioe, ia pei la o le tulaga la lena foi lea ou te iloa e e leai e e a foi ia o le o le o le o le o o Tulafono foi ia lea ua i ai le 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 tulaga e kava ai le aiatatau a so o se tagata. A. Malie lava. Ia aua ne i ia aua ne i i ai se tulaga foi lea faapea e faailogalanu a i luga o le e faavae i luga o le o le o le o le o le ituaiga tagata i le lanu a i le lanu o le pe pe samasama pe uliuli pe a pe lanumeamata a e tutusa uma ia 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 tagata na faia i lalo o le o le o le o le o le image a le Atua a. Malie lava. Pei la o le tulaga la lena lea a foi ia ia aua ne i ia aua ne i tatou teena ni mea e base i luga o le tatou tau faapito a. Malie lava. Ioe. Ia, o a o pei o le mea la lena e a foi ia i nai tama na, ia ou te iloa e le talafeagai, ia aua e pei lava o o le tulaga lena a faapea mai le palagi e le mafai ona fai le keke ona ona o le Samoa, a. Ia, ua tele lava foi ia faafitauli e tupu mai na mea, o mea uma na lea ua puipui uma i lalo o le Bill of Rights a New Zealand, ia o Amerika o lo o faapena i lalo o le Constitution a Amerika, o Samoa o lo o faapena i lalo o le Vaega 13 o le tatou Tulafono Faavae, ua faapea ona aiaia uma ai le saolotoga o tatou tagata, ne i vagana la le tulaga na foi lea lea ua pasia ai foi e Niu Sila ia le Tulafono foi lea o le toe nonofo o le a foi o le tama ma le tama, o le teine ma le teine, ia ua faavae uma i luga o le tulaga foi lea o le aiatatau o le tagata soifua. Malie lava. Ioe, ia pei la o tulaga na, ia ae pei o le tele lava o le fetalitonuai foi lea ma manatu e faavae i luga o talitonuga. Ia le maua ai ia feeseeseaiga. Ia o le tulaga latou ia e a foi e auga uma i le mea tasi. Ia tatou alolofa, ia e alofa atu i lou tuaoi e pei lava e alofa ia te oe. Malo. Ia e pei o ia o la o si au faaoauli atu na lenei tulaga Gano. Ia, faafetai lava Fata, oka le manaia o lau faaoauli, ia le gata foi lou finagalo, ia lea ua maua lelei atu e le tatou polokalame e tatou faaoauli lou finagalo matagofie. Fata, i le gata i lou finagalo i le tatou atunuu o Samoa i le lafoga, e faapena foi ia lou finagalo i le vaega sia ma le la keke. Ae Fata, e faafetai lava mo lou finagalo, ia ae mafuta mai pea le tatou faaoauli i lea aso ma le aso. Ia ae o le a le fuafuaga a lau tofa i lenei vaiaso ma le vaiaso fou? O au le fai ia nai galuega, nai au valigafale, ia ua fai lava foi si faapisipisi nei i le taeao o lea na tau pake solo ia luga i lau fale taavale. Ia, a lea ua amata na toe vali le pasi foi lea a. Ia, manaia, manaia tele tulaga na, ia, e lea foi se luitau foi nei a matou le i ai, ia, a matou, ia, manatua foi, ia, e pei foi lea faapalapala, ia, ma le gaioi, ia, ae pei e vaavaai atu i lau tofa Fata, ia, na e te gaioi lava, le gata i le atinaeina o si outou aiga, a le gata foi lea o le asiasi solo i nai ou alo i Ausetalia ma Samoa, pena foi ma isi vaega o le lalolagi. Ae Fata, ia, o le a sau upu mulimuli la mo matou, se a sau faamalosi tatou te le i faamavae mo le tatou atunuu. Ia leai o le o le o le a o le tulaga masani lava, leai o le e tatou maua pea le agaga foi lea o le alofa. Malie lava. Talanoa i lou tuaoi i le tulaga foi lea, ina ua maua le avanoa sii le lima aapa i luga ae o le pa foi lele ma valaau i si ou tuaoi po o a mai. Malie. Ia, e a foi e ou te iloa i ina lea e faavae ai lava le tulaga foi lea o le tatou foai, o le tatou alolofa, ia ma maua le tulaga foi lea, aua le, aua le a foi le, aua le faaitiitia le alofa i le, i le a foi le foai, i le faifeau. Foai i le faifeau, a lea la a, o lea ua tatou iloa, ia na la a tax, e tusa lava pe tax faalua ia tatou tupe ia le le la la ave i faifeau, ae tatou o pea e foai. Ia si au faasoa atu lea, faafetai lava Gano. Faafetai foi Fata mo le finagalo, ia ae manuia tele lenei aso, ae o le afiafi malologa, ae faatofa mo lenei taimi. Fa soifua Fata. Ia manuia faiva. Faapena foi, ia fa soifua. Ia, fa soifua. Fa soifua. Na, ia na pei ona tatou faafofoga atu i ai, ia, tatou tasi na paaga le tatou alaleo, tofa ia Fata Too, ina sa mai foi sona finagalo e tusa ai foi ma le tatou faasoa. Fai na faatoa mafuta mai. Ui, talofa ia Fata Palamu Tupu. Fai na faatoa fai na faatoa mafuta mai. Ia, o lea na matalanoa ma Fata e tusa ai foi ma le momoliga mai o lana faasoa. E tusa ai foi ma le fale keke. Ia, ia talanoa tau ia fale keke. Masalo e afa loa le fa ia ona faamuta foi lea o lena faasoa. Ia, e tatou atu e fai le tatou polokalame e pei ona masani ai o tatou fesili, ia ma kali. O le a foi le tulaga i tatou news mai le tatou atunuu o Samoa. Faigata e te iu faasoa. E faasoa mai, toe avatu le tatou faasoa, o le tulaga i ai, ia e toalua nai tama ino atu. Ma o fai lava pepoga i le falekeke, ae fai mai le falekeke, e matou te le mafaia ona fai se keke, mo ituaiga faaipoipoga na te lua mai ai, o le same sex marriage. Ia, ona faaali loa lea o le fiafia o nai tama. Ia, pei ona i ai, ia, lea ua fai mai fata, e matua solitulafono lava le falekeke. O le matua solitulafono lava le falekeke. O taimi nei, lea ua fai mai le tamaitai o, e tamaitai o matafua, music, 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 please, music, faamolemole, music, music, poi fefe le tamaitai o manao lava ia fia siva mai o ia se pese talofa e la. Ia le ai e se se le pese na lo ta atu ka ko aku ia le pese le fai mai oso le mea ne fasa. Ka ko o le pese na oso le mea ne fasa. Ko talofa atu ai ia Joseph Afa le mafuta mai. Pela fai mai latou uma le mafuta mai. So, a mea lava e avatu le tatou faasoa la. E te faasoa mai ai. Oso le mea e le faasa, oso le mea a fai e le kiga, pule lākou i o lakou kālā. Pau o le mea aua ne i maua, ia maua o le fiafia, aua ne i faanoanoa, aua la te popole i ai, e te iloa lava le tala. Oso, oso, oso le mea e le faasa. Oso, oso, oso le mea e le faasa. Fai mai o le rasta, tautua mai pasta, aua o te Facebook isi, fai loko alua, ko la ua ni o matanga, ua iloa uma Samoa, ae o ke le popole ai, kasi ala kala fai oso, oso, oso le mea e le faasa. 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 E la se malie na o le Love King ma le pese na fai mai oso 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 le mea le fasa. Taimi nei ia se i koe alu atu le tatou valaau se i toe taumafai atu le isi tatou valaau lea ia a lea lo vili tagi atu i le ai. A fai pe a mea le kupu lau telefoni so e fia vili atu e le tagi ia se i koe taumafai atu la i a masalo le e laki pe a taumafai atu i ke loa e laki pe a taumafai atu i a lea la so la koe vili atu i lau telefoni lea a masalo e laki pe a vili atu i a voice ko ka ko aku lo i ai. Talofa e, oka oka se tagi mai. A, lea ua tagi ta telefoni ia, a matua tatou faasoa lea i ai. Ia o le faasoa lava e tusa foi ma le tatou mataupu lea e pei ona i ai ia le mataupu lea i le aufaikeke ia po o ai e sao a. Ia lea tagi atu telefoni vili atu tamaitai matafua lea na faaali mai lona finagalo. Fai mai lona finagalo e pule lava le faikeke latou ia ma le isi mea o la e tele lava ia tele isi falekeke. O lea ua tagi. Ia lea ua tagi tatou lea ua tali mai tatou telefoni i le tamaitai matafua. Fiafia e faatalofa atu i matafua. Talofa matafua. Pa mai oe le faletua i lenei taimi o le afiafi. Ia, talofa lau susuga i le Alii Pule o ma lau faafofoga manuia lau faafetai mo le fesili. Malo lava, ia, malo lava le soifua ia te oe tuafafine, ia po te oe foi le faletua, po o le tinā. Faafetai foi lou mafuta mai i le tatou polokalame, ia, fiafia foi o lea e vaavaai atu i luga, ia le te mafuta mai i le tatou Facebook Live. Ia, la tatou olo le, ia, le tatou fesili, pei ona i ai le tulaga lea. Ia, o manatua e toe faamatala atu foi ia Matafua, o nai tama ia toalua, ia na o atu i le falekeke lea, e oka le lakeke o Lafapepoga, ma tau. O le mita tele o nai tama ia na tau atu ai i le pule, fesili mai ai po o le keke o le a, ae fai ai nai tama ia o le keke o le Mafapepoga, ona o le fiafia o laua. It's a very nice story, very exciting story to tell la. Ae te ua fai mai le, te ua fai mai le pule, la la ke le fai ona fai nei ituaiga keke mo Fapepoga faapea. A le a la sou finagalo i ai ia Matafua i lea tulaga? O le mea muamua Fuiavailili tusa o lau fesili. E vaatu faafofoga le atunuu. Ia, e faafetai ona e le o au e le i omai lou falekeke. Ae o le tulaga ia o le tali a le au faikeke ua fai i ai. Ia. Yes, e aho, maybe e i ai isi tulaga faapea o le aufaipisinisi, they deserve to serve the customers right. Malie lava. Ae at the end of the day, iloa iloa e leai se mea e ala ai ona ia I guess it's the way they take it. Afai o kiga ai galua loko but o le galua laua, o se fale. Aua e taufaiga la au ea i le situation lea i ai ia ituaiga le tulaga lea o mea o marriage, gay marriage. E moni o lea ua faatulafonoina ma talia, but I'm pretty sure e tauaga i ai se sensitivity foi lele, it's not that famous and it's not that something e. Ae o le tali lava ia a le falekeke. Ae sao lelei. Ia, at the end of the day, leaga e leai foi se mea e tele e mafai ona, aua o le aiaga a le tagata ia e fai ai lana ia faaiuga pe na te faia falekeke pe leai. Ia, manaia lelei o le tulaga lea pei ona e tali mai ai. Ia, pei ona fai mai lau tali, e la e tele isi falekeke. Ae pei o pei foi lele, e moni o la e tele isi falekeke. Ae pei ua e omai lava le aualii i fafo mai le falekeke lea, e pei ua tiga lava o la loto, ia ona o le tulaga lea. E faapena pei ona fai atu le tulaga foi lele, e oo foi ia te au ia, a o la e faapea mai o au e le mafai ona fai se keke a oe, leaga o oe o le Samoa. Ia, e la foi tele isi falekeke ou te alu i ai. Ia, ae peitai ane, ua ou le fiafia le tala lea fai mai ona o au o le Samoa. Pei o le tulaga lea lea e i ai le Tulafono lea pei ona taua e le Tofa ia Fata, Tulafono lea e tau o le faailoga tagata. Ia, lea la ou te iloa lea la molia ai le falekeke lea. Ia, ae, ia, ae sa tatau lava ona ona tuu pea lana, tailo i ai, ia, masalo o le, le faikeke la e tusa lelei lava lou finagalo Matafua. Masalo se faikeke kerisiano. It's not so much of i tailo i ai i ni tulaga o talitonuga, but aua le foi tailo ai i tagata e le o ni tagata e talitonu tele i le faale kerisiano, but e latou te le lagolagoina foi ia vaega o gay marriage. Ia, sao lelei. But o lau la tala foi lele pe a tilotilo i le nowadays ma le sologa i le aluga o, well, yes, e i ai o Tulafono o mea uma ua iloa ua tatou malamalama lava by rights ma le loa e i ai mea tau te turn i ai, but if it's me, a faapea if it was me, ou te le, le a fa mai e leai, I will just walk away and alu le isi, move forward. Malie, malie lava. Moving forward is the best thing to do. E kuu ai le mo ia ua sili atu la agai loa le talanoaina foi lele o situation faapea o laua tagata. You know, that's how I look at it myself. Sao lelei lava, e la sao lelei lava le saunoaga Matafua, ia, e la foi e sao lou finagalo, ia, ae, e pei o laua ia pei ua putiga o la loto, e pei o le tulaga lea e eseese lava tagata, pei foi lele ua mafatia, ia, pei o le tulaga na, ia la foi mafatia KP, Matafua, KP le mafatia foi, o langa foi o latou uma e lavea uma i le itu lea. Ua, makou ia, makou ia nei e lavea uma makou. E so mafai makou o lakou, e fale keke. A oo la taimi e fai ai se manao ai KP fai sana keke. Ia. Ia la la logo mai lea o. Ah. Oi. Okay, okay whaonga. Nana ka mai wha wha poise le keke. Leai. La fai lelei atu lava se keke a KP ae faasaofai ai i luga lou puaa i luga o le fogafale pito i luga. So just let me know. Ia. Ae manaia le tiute i lenei afiafi i lau lau afioga Fuiavailili, manaia foi le tautua a le tatou leitio. Ai ou te faafetai lava o le manaia o le music selection. It's very suit at the time. Ai lava. Aua foi e solo lelei ia ma le fetaui foi o live. Ae pau lava lena o le mea ia fai a KP e aua le fai matagi mai luga o le ua laga aga e le falaga ua laki o nei e tau leai ni maa. Ae manuia le faasoa o le afiafi. Faafetai lava Matafua, alofa tele atu mo oe, ia, ma le ma le tama faleaiga, aemaise no falo KP. Matafua, e no, no, ka ke lava pea ka pese ia. Na na ka mafakia ai pese na mo kia ia ua mai ka ina la. Ia. Faafetai lava. Matafua, ia manuia tele na afiafi. Ia, faasoa, ia, faasoa, faasoa. Faasoa. Na, tamaitai na Matafua, ia, pe ona kolosi atu ai tusa ai ma le tatou faasoa lenei itula o le afiafi. Ina mo tulai mai taimi 17 minute le itula 4, afa le 4, ia ona faamuta fai lea o se tatou faasoa. E pei ona auina atu ai, momoli atu ai le faafetai ia Matafua tusa foi ma lana faasoa, penā foi le tofa ia Fata. Manatua o na e o le faasoa na avatu, ia na e eseese uma ia finagalo o le toalua na, a, la e fai mai Fata ia lona ia foi tu, ia la e foi fai mai Matafua ia lona ia foi ia itu, la e ioe ia i ai, a, ia a o le tulaga la i ai, ia a tatou o ia faapena, a, ina le toe i ai se tala, i leaga o le tulaga na ua i ai tatou, ia o fai lava sina, tatou te le iloa, o lou ke le iloa e au ia le mafatia lana mafatia ai ia, ia le vaega ia toalua, tama, tama ia toalua, ia a, ae e, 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 ou te le iloa, a lea foi e, ou te le iloa foi le, le, le a foi a, le finagalo o le faikeke lakou ia, i le mea ia o la e tu ai a ia, a, a o tatou la lea i le middle, o tatou lea i le ogatotonu, o lea tatou te fai ana i ai tatou manatu i le tulaga lea, a la e ku lava le faikeke ia lona ia mea la e talitonu ai, o lea foi e ku le vaega ia toalua i le mea foi lea e talitonu ai laua, a, a o tatou lea i le middle, ia lea la ua au Matafua i le, i le faikeke, ia au Fatatoo i le tama ia toalua. A, te faatalofa atu ia Taufatua Mafi, penā foi Fatatoo. Thanks for the call, KP. Fai agi ai ai o le faaouli. Tususu. Penā foi Uliana Malaimi, talofa lava, malo soifua, manaia le pese. Oso le mea e le gata ai. Malo TJ. Metai o mai na vai, Fatatoo and three others nga. Ma pulu fesagaiga, talofa lava. Ka kua ka pese lea. Pese lea manaia lava lea. Se pese fiki lea, ia e kau vai atu ai foi le tatou polokalame. Foi mai, ia koe kala foi le tatou laina. Ia e aumai foi ni tatou faasoa e tusa ai foi ma mea o lo o kupu, ma mea o le a kukupu, ma mea o kukupu. DJ Toa, ma le pese lea Surangani, Pit Mix, mo i latou uma lava na mafuta mai. Malo lava. Surrender. Ia, te whamaria nā rohe pese nā, ia TJ Toa, ma le pese nā Surani, ia nā pe ona tātou vai atu e foi le tātou whaotanoanga nā, ia ma le tamaitai nā, ia ma te fua o le faletua, e tusa e foi ma lana faasoa nā pe ona auina mai, i le tusa e foi ma le tātou faasoa. Te minute whatalofa atu ia James Saitifu, Saitifui, ma lau uso tautua atunu, faafetai lava James. E penā foi ia ma vaega lea o le tātou ala lea mai se sumpa e KP, vime kwa. O ki ki no ko ka ni ko lo se fa ke le fa. Ia le ka le ongo le ko ka mai ko le fa. Ka le ongo fu ka tanu mai to le fa. Ui vai o foi. E o foi le so ko le fa le ongo le ke kangi e foi ria. Ai ma le kangi. Kere ongo, kere ai fa ka si ni aso. Ai ko se mero mangapa. Ai mo tala le se mero mangapa. Le se me ai. Oi papel ia pio tala na tena fai tatu. Ese mero mangapa. Ese mero mangapa sa. Ai se mero mangapa sa. O ngai ka mai. Me ngare. E la fai e vai kala na fai mai le se mero mangapa me o. Ia ro vale. A me le ia ke minge. Mo ko le ia mo se me ai lo vai kasi ia. Fai ia ai le vai atu le siva mai Ramona la tu ia. O ina le malosi ia le tele mafa le lunch ma le breakfast a Ramona a. Mafa, mafa la ko. A me le ia ia ke minge le ma fai ngai oi. Le ma fai ngai oi. Ia le no kikilo aku le ongo, kikilo le kaimi, ko kikilo ngai le ongo. Fai ia te whatalofa atu latou uma na lo mafuta mai tolo tala pe tātou avanoa. Ia e ke vili mai ai i se kako aku lisi tātou valaau lea a le te pisi ka mawhai mai foi le matua i foi le ua mai foi na lania faasoa masalo se paula vele o tātou valaau faasoa ona avatu foi lea o le tātou fesili e te ono manumalo ai i se CD mai lau CD na e lua CD fou lava Eric Newville faapena foi ia ma le susuga na ia Prince True le ua kangi ka telefoni tolisi a kali mai le telefoni a le kama ka i le o tangi na telefoni e tusa foi ma le tātou faasoa ui ka whakai ua tali mai ia fiafia lava nei taimi faatalofa atu i tamaitai lea o Ramona Lily Raphael talofa Ramona a mai. Ia talofa are o ke ala mai. Ia le manuia faafetai e tusa ai foi ma le fesili. Thank you for asking. No worries. Tai lava Ramona, ia masalo ia ai se faailoa ia le tātou atunuu po o fea le mea na e te mafuta mai ai Ramona. Ia, o au lea te o ke nofo i Brisbane. Brisbane. O lo ke faigaluega i kemi nei. Ui kalo fai ui. Ia e sili pe a vave le tātou tātou faasoa leaga lea e te faigaluega. A Ramona, le a ua ka se fia ina Brisbane ia pe le a foi le tulaga i le tau ina ia outou Brisbane Ramona. Ia, o le magai fai le sulu o le la, ia mo'i lava e malulu, a le okay ai sulu mai o le la, ia faamafanafana ai foi. Ia, manaia tele. Ia, a, la ka o sao loa le tātou faasoa Ramona. Ia, pei ona faamatala atu, ia, la masalo la le toe faamatala atu, na ua e iloa le tali, ia, po o le a foi sau faasoa i lena tulaga Ramona. O le a le sau finagalo i le tulaga lea i ai ia le faikeke ma le vaega ia fai faipopoga. Ia, ua le ga mafo lou tali muamua analeila a e le kakau ia tatou na discriminate se tagata pe faailoga tagata a. Ia, sao You know, po o le a lava le circumstances foi na le pe o le same sex marriage pe o le tama ma le tama ma le tele. Ia, e kakau ai ia tatou na serve le tagata with love and respect a. Ua o le mea foi na e tele foi na vevesi ai foi ia tagata ona pe a amata na kusikusi lima ma faailoga lanu i tagata. So for us, you know, e mo'i ai ko kere kākou e le o malilie foi i le mea na ua pasia i le loa Australia. But you know, we just have to do what we need to do. Serve people with love, respect foi lakou ia ma lakou lakou foi decisions po lakou choices ua fai latou, but that's not up to us to judge people. E faasinosino kākou, that's up to God. Alo, faafetai lava, ia, manaia lou finagalo a Ramona, ia, talitonu i toatele foi latou na e au faatasi ma oe i lou finagalo, ia, e pei ona i ai ia le tofa ia I fefe, ia, le susuga ia, ua fefe ua galo, ia, e pei ona i ai le valaau muamua, a, ia, Fata, e Fata, a, tusa lelei lou finagalo. Ia, ia. Mona, tusa lelei taua, ona o ko kena vaega e fai mai, e fai mai la makou, makou, makou itupa, makou, o ke i ai foi le itupa lea, sa mafai ia makou. Ia, o le faka, Ramona, o le faatoa iloa atu, ia o le i ai foi KP i le itupa lea. A. Ī, kei ia foi. Oi, o ke fai aku e ke fai mai e, e ke au le, e ke au le mea nā, lea ua e fai mai o ka ileaga foi. O ka mea ke fie le faasa. Ua pei ua foi e ka mafai, i ka maika'i, ia lea ua faasaga mai loa e leai ku'u lakou ia pe laki ai, ia. Ua. Pule lava oe o lou life. Ona, faafetai lava mo le finagalo matagofie, ia ae lava atu lenei taimi e, ia, a o le a sou finagalo i le, i le lafoga a faifeau i Samoa, e a, e, o ai e te lagolago ai? O te le lagolago i le Malo ma le ma le toe tax mo faifeau ia te au ia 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 a o tilotilo i alofa ia ave tatou faifeau ua uma ona tax tatou e le Malo so therefore o le o le foai ma o le loto malie lea a o le alofa lea ave i le faifeau e le tatau ona toe tax a ona kusa a tipu ai kusa la la whaalua loa toe tax tatou a you know o te le o malamalama po o le a mea e tax ai fua ona a tatou tilotilo faifeau o le Tusa o latou lou tuua aiga ma a ua o e tāla'i talalelei. So o le loto alofa lena o tatou tagata i le Ekalesia o lea e ave faifeau e fesoasoani foi po o a foi ni latou mea o manaomia e latou. Yeah, but for me it's wrong, you know, for the government foi lena le toe le tax fua ia faifeau ona o le ituga o tilotilo i ai ua uma ona tax tatou i le taimi lea e maua ai le tatou before a e le i au ni tupe i totonu o le account a o lea e tax e le Malo ia a lona uiga o le a toe tax foi la lona uiga la ua double tax loa la tatou ia faapefea na fai le mea e le tatau i le Malo ona faia na ia te i ai but that's my view a Nei na o lou tilotilo lena i ai. Ae se kia lou view, na e sao foi oe, e le na oe foi ia i le view na, toatele foi latou na e tusa lelei lava latou finagalo ma lou finagalo. Ae Nei taimi, ia, a, la avatu nei taimi e momoli ai lou alofaaga Ramona, leaga e mamao le mea na e te i ai. Ia, a, ona ta faamavae loa laia lea, ona ta atu lea o le pese lea, ia, e se i vae foi le ta faatalanoaga. Faafetai Ramona le mafuta mai, manuia tele ia tiute ma, ma feau, ia, ma toe taimi o le galuega. Ta toe feiloai lava pe a oo i se taimi o i luma. Ioe, ia faafetai foi, ia e momoli atu au alofaaga foi i nai uo o lo o faalogologo mai, ia aemaise le taimi lenei i lau galuega. Ia, aua o le galuega lea ke ai o le bank, e toatele le au Fiti ia na faalogologo atu ma le au Initia. Oi, talofa. Ia, o le manaia lava e toe atu lava i le tou tala na e fai, o le ke taumafai e translate. A le fiafia faalogologo atu i musika a tatou. Ia, Ia, the time now is 2:31. Ae ia manuia lava ia galuega foi ma tiute o lo o totoe ai foi ma lau susuga. Ia faafetai lava ma le avanoa. Faapena foi Ramona, alofa tele atu mo oe, ia lako e lako nisi tatou fesili, vave mai lau tali, mai loa. E faatofa, e fa soifua Ramona. E fa soifua. Fa soifua. Na. Na, tamaitai na Ramona, na pei ona tatou aumai foi lana faasoa, e le gata lana faasoa, e le gata i lana faasoa i le tatou le mea na e pei ona i ai ia faaipoipoga ma le faikeke, a na foi ua aumai lana faasoa e tusa ai foi ma tatou tax o lafoga i Samoa. A e taimi nei ua tulai mai ua tele itiiti lava le afa o le fa, ia so la koe ka tatou pese le se i tauvae foi le tatou te faatalofa atu ia Matafua pe sao le foi tatou e join mai, pe na foi faatotoa oso le mea, oso le faaoli. Kiosu! Pena foi Ueli Malasaili, pena foi ia susuga ia Faatoa mai koi kiki lava uma na vali le fale taavale. Kiosu! Pena foi se Seta Tesa, Seta Stasimua, na o panikeke lava mai see o le makeki uma le Aso Faraile. Malo tautua, faafetai lava. Pena foi King Snake Magele 522, KP se pese gale se i eva atu ai sinapi. Ia, na, au sinapi na mafuta mai na Wellington. E kami hena ka ko ka sa to pese. Ia si tauvae foi le faasoa a le tamaitai. Oh! E tamaitai Ramona, Ramona faafetai lava. Ia, puni ala va, o mai ia, o mai ia i ngā ka pese ngā fua o le auai, auai, auai. E pia lo oti pese lea. le fai a KP so le so se pese lava li ua o le mea lea o KP i le taimi nei so se pese a kagi a ia i le taimi nei. Oi oi oi. O le a mea ua e tangi ai le KP i pese ua le na o pese silou. A ua oo foi pese vave ua e tangi ai foi. Oi oi oi. Lou fia ai. Lou fia ai ua sau. Oi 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 talofa e. A, o le tulaga nei tatou, e i ai foi le mea lena o le oi auoi auē pe afai ua lagona le fia ai, a, o le fia taumafa, a. Mea nei, o le mea nei e au ova atu ma le auē le mea nei ai. Auē, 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 tolu auē, le mea nei au. O le pese la ku faalogo atu ai pe kasi ai le auē. A o le mea nei e ke au le auē. Tangi auē ma le lili vau o nifo. Ia, le lili vau o nifo le mo ia ia. Faatalofa atu ia oi le siva me Ramona latou. A, matua tuu lava galuega a le bank ae siva mai sole. Laga tele faatalofa atu ia ma Silisili te pola malo sole KP. Tai lava ia ma na foi latou na o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, pena foi ma luga o le tatou Facebook Live, pena foi ma luga o le tatou website. Faatalofa atu ia te outou. Ia mai latou na mafuta mai luga o le tatou Simple Radio app, ma mekai lava le mafuta mai. E ua tulai mai 20 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia la la ka vaku lisi tatou fesili la. Ia mafaufau le tatou fesili la atu. Ia taimi nei ia so loko awina atu nei tatou pisinisi a faasalalauina i luga o le tatou alala. A lea o loko e sue mai le tatou fesili. E te vaai atu le tatou fesili lea ua alu atu agai i lalo le tatou fesili. Fesili sau i lalo. Sau luga o i. Sau. Sau i fesili. Sauni manatua le tatou fesili e puupuu lava. E avatu lava le fesili avatu ma le taimi. Limit. 5 minute avatu ai a se loa a le kali mai loa. Lona uiga ua misi foi. A lea a se uma tatou faasaga faapisinisi ia faamolemole lava. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi mai loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesiliaina o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ia, na, aua ne i galo ia te oe le tatou Motorgate Cars i le 10 Station Road i Penrose, le tatou fale taavale na pe afai na te mafaufau e faatau susa nei tausaga. 10 Station Road, Penrose, e te maua le auaunaga a le tatou Motorgate Cars i na i Penrose. O le telefoni e te vili sao lava i ai, e talanoa sao lava i le pule. O le 525 3040, 525 3040, ia po o le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma, o le 021 524 040, 021 524 040. The Sunset Ultra Limited, le fale inisinia i na i le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Water Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau o le New and Used Cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. E na nisi na tatou kamupani pisinisi la pei ona e faafofoga mai ai. Ia, momoli atu ai le faafetai lava i nai tatou kamupani pisinisi na o lo o faasalalauina i luga o le tatou alaleo. Ia manatua afai foi o nai sau pisinisi po o sau kamupani, e le tele le avanoa. A le KP, tele le avanoa, tele le avanoa. Ia, e, ua ko pe na tau whai mai lau siufoga ali a. Ina mena ua vaai atu le koe 18 minute ka lima. A le foi la fai ka fesili. Ia lea la latou tatou fesili. Ia mo i latou manatua e puupuu a ka ifo le ina e kusa atu ai 10 minute i le 10 minute le 5 ae uma loa le avanoa. Tusa e 7 minute e avatu ai le avanoa, le avanoa e tali mai le fesili. Matua Manumalo i le CD a le susuga ia Piki Brother, ia ma le susuga foi ia Prince True. Se uma laku ka special ua ina to taimi ani tai special ua ina pe a fai atu le tatou fesili fesili. O le a le mea e sili atu ai ia le tupe siliva lea o le 1968 o le tupe siliva o le 1967. O le a mea e sili atu ai tupe siliva o le 1968 i le tupe siliva o le 1967? O le a mea e sili ai? O le a le mafuaaga e sili ai le tupe lea 1968 nai lo le 1967? Ia na, ua alu atu, le ua fai tali, le matua 6 minute aumai lau tali. Ou te faatalofa atu ia Malei Siali, Siali Onosai. Tēnā foi ia Mata Celestina le fai mai a le ova e e oe KB. Fe. Ia te maitai o Mata Fupe Sape, maua le pese auoi malie, puna foti, please. Auoi malie, fonti, fonti, pese, please. Ia, se suʻe aku. Auoi, auoi, auoi. Ia, Mata, pēnā foi Ramona Lili Rafao le fai mai. Fai mai la pe fai mai mea ngā e lelei ai le pele a le pule e oso a le siva e le faasaā. Lelei tele Ramona, lelei tele. O siva lava i taimi uma. Na o le tatou fesili na ua uiina atu. O le a mea e sili ai le tupe siliva lea o le 1968, le tupe siliva o le 1967? O le a mea e le sili? O le a mafuaaga? Mai lau tali, o le a mafuaaga e le sili atu? O le taimi lea, so la koe suʻe mai le pese lea mo le manao mai ai le tamaitai o Matafua. Fai mai le pese, o ka le lopo fe. Pe le pese auoi malie, puna fonti. Ia, so la koe suʻe mai. Pe, a pese pese a puna fonti, ia manao mai. Ia, so se pese a puna fonti. Ia. O tatou fesili na, o toe avatu le tatou fesili, o le a mea e sili atu ai le tupe lea? O le a mea e sili atu ai le tupe o le 1968 i lo le tupe o le 1967? Ko fou le sa o le tali, o toe fia minute, toe 5 minute. Toe 5 minute o le tatou fesili na, e uma loa, ia uma foi le tatou taimi, ia misi foi lou avanoa. Misi foi lou avanoa e te manumalo ai, te manumalo ai le CD le susuga ia. O fau ia pe a fai le sao se tali e se isi. O le taimi nei, ia so la koe ka aku le pese lea pe ona manao mai Matafua, ia i puna fonti mai o le Moisese, o le a le kala sa o le aku aku i ai, ia le Moisese le manao mai le tamaitai, alii. Ia, ia le pese ngā le malie, oso malie. So la koe vaai, a pei fai mai se o i ai, ko aku ia na, se o i ai, ko aku se o i ai, se o i ai, E tu atu e taha atu pese le mo Matafua pe ona mo manao mai ai. Ia, ae faamalulu atu ua le maua le pese na e te manao mai ai Fua. A le ka aku pese se o i ai. Fai mai le faafafiga se o i ai. A le tatou fesili, faamolemole lava. O le a mea nei ona sili atu ona taua le tupe o le 1968 nai lo le tupe o le 1967? Kia. faatalofa atu i le pese lea ua atu la ua la uma ifo lava le tatou taimi i le ua toe tasi le minute uma le avanoa o le tatou fesili. Ke ofa au ia ua le maua foi le avanoa e te manumalo o le CD ia le susuga lea ia Picky Brother ia po o le susuga foi ia Prince True. O le fesili, lea koe kasi le minute le toe, o le fesili, o le a mea lea ona taua le tupe o le 1968 i lo le tupe o le 1967. E ofa au ia le tau. Le a mea lea na taua, le a le mafuaaga o le fesili, aisea, aisea mea lea na taua le tupe, tupe siliva o le 1968 ia nai lo le 1967. Lava ua le mafai lava. Ae lea ua uma foi ma le tatou taimi, o tulai mai ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia o le atu atu le avanoa, o le atu atu pea le avanoa lea i le 5. A, le atu atu le avanoa i le 5. A, o le atu atu le tatou avanoa i le 5, ia e te toe 10 minute atu atu. A, afai ae le sao lau tali, ia ona uma lea o le tatou avanoa. Te faatalofa atu ia Maleko Etuale, malo soifua lau susuga Mr Gago. Na foi ia susuga ia Sioeli Alofaifo le mafuta mai Samoa. Manatua, afai e sao lau tali mai Samoa, pe na mafuta mai ai le susuga ia Sioeli Alofaifo, tasi foi o alii faasalalau i le tatou atunuu, e maua lau top up e $20 e pei ona manumalo ai te General Material mai. I le vaiaso lea na uma atu nei na malo ai General. O lea ku vaai atu la e fai mai lana polokalame o le Broken English. Afai la e te malo i le fesili lea, afai na e te mafuta mai Samoa, maua lau $20 o le top up. Afai e te mafuta mai nei Niu Sila, Ausetalia ma isi atunuu, lafo atu lau CD. O le CD na le susuga ia Picky Brother, pera foi ma le CD o le susuga na ia Prince True. Talofa atu ia Tolofoa Senau Faamausili Lifala, le faatoa toe mafuta mai. Pena foi Mata Selesitina, le susuga Minute Lotonuu. Maleko Etuale, malo soifua le susuga Mr. Alu, faafetai lava le mafuta mai. Pena foi Tamaitai Ramona Lily Rafael, na o lo o pesepese mai ma ataata mai. Ia ua toe 10 minute ta le itula e 5. O lea la toe avatu le avanoa e tatali mai ai le tatou fesili na. Ia manatua le kako aku i kako pese ia. Kako aku ia ia pese. Ia e te whakalikali e te taimi e kali mai se isi a. Kako aku ia te vaka, te vaka. Sau ia oe ke whalakalaka mai ka aku tatou pese lea leaga ua leai ma se isi a e tali mai tatou fesili a. Te vaka, o fea i oe? Ui vale sau, ui vale kua ka malo soli. Woohoo! Pese le taina atu mo latou mai mafuta mai, ia whaawhekai le mafuta mai, ia a o po au mea na e fai, ia a fai nei te lunga la wala, whai malie lau sa, whai foi nā ua e alu atu te whaingaluenga, ia a whai malie foi lau sa. A te vaka! Sole, ou te ofo Sole, leai ma se isi e iloa le tatou pese Sole. Ia, na ua alu atu le tatou pese lakalaka atu. Ae leai ma se isi o tali mai le tatou fesili, ia, ia, talosia, ia, faafetai foi ua le alu atu ai tatou CD. A, a le KP. O po o mea lea ua avatu foi le avanoa latou, ia. Tele lea, tele le avanoa ua avatu. Ia la foi e le iloa mai latou tali, Sole ke ofo. E ofo ia latou, le mafai ona tali fesili faigofie. Tatou avatu tatou fesili, ia, manatua la e fai atu le fai mai le susuga ia Maleko e tuale tupe Samoa po o tupe Niu Sila. O le 20 tala Niu Sila. E matua a tapo apa atu 20 tala Niu Sila kia tapo. A, tapo, tapo. Magaga e malo a mai lau telefoni e tapo apa. A. O le fesili e tau atu, o le a mea lea na sili le tupe, le tupe 19, tupe siliva. O le a mea lea na sili tupe siliva 1968, nai lo le tupe siliva o le 1967. O le a mea lea na sili, o le a mafuaaga lea na sili. Faatalofa atu ia Siliva Tafalesua, le mafuta mai. Na foi le susuga Minuto le Tunu, Falefoa, pena foi Sioli. Matua afai te mafuta mai Samoa, e maua lau top up 20 tala pe afai sao lau tali. Afai te mafuta mai Niu Sila, Australia, Amerika, Kanaka, American Samoa, Hawaii. Ia e maua lau lau CD na le susuga na ia susuga na ia Piki Brother, ia ma pena foi ma le susuga ia Prince. E talanoa loa la ia Prince. O lea la lau koe ka aku le pese Prince. Prince au! Fa e tasi le pese o le totonu o le CD lea e pei ona faailoa atu e o te ono manumalo ai pe afai e sao lau tali. Ae le vaavaai atu e le isi se o tali mai, ae le toe 4 minute e toe, toe pau lava na minute le avatu ia e le avanoa na e tali mai ai. A, koe pau anga. Koe pau ana minute Prince au, sau e tasi tata pese manaia lea mo i latou o lo o mafuta mai. E ma faailoa atu ai foi lau CD. E sau le kako pese lea fai mai o le Pretty. Woohoo! Pretty! Masalo Pretty sau, Pretty sau, sau Pretty. Sau e pese, ala mua e fefe ai. Ke ia mua fefe lau kamo Prince. O la mua ke ua e fefe foi te pese. La toe amata lelei atu, ia le a oso mai a pese oso mai le faaiuga a ua le oso faalelei mai. Ke ua fefe lau kama so. Ke ia le ua fefe. Coming to you from City Records. Bring it on! Ia, a le ua mai le tali e matafua, ia fai mai e lauitiiti le tupe siliva. E mele kai aka le keipi. Ia ro ke aka te se. Aka le ke kai kalu fai, kalu fai ia matafua, matafua. Kai kalu fai mai. pese mai suga le Prince True. Matua fe te malo le tatou fesili na avatu, ia o le CD na e te manumalo ai. A le te vaai atu le ia ma se isi o ma sao mai sana tali a. Mai mau le CD a o ka kai ia le ua mai le tali e te mai Matafua pe South mai lau itiiti le tupe siliva o le 68 se. Matua le fesili o le a mea e o le a mea lai ona sili atu ona taua le tupe o le 1968 nai lo le tupe siliva o le 1967. Ua mai le tali le susuga ia Maleko Tuale mai o le 67 e ia ai o le tupu tamaitai. O le 68 o le ata o le kiwi. Malo le susuga. E talofa e ia e makua. Ke pi o le a le tali, tali e Maleko. E le makua sese lava. Ah, makua sese lava. E le se, le se ka mai se ah. Makua sese lava. Le se ka mai sese. Ah, o ka mai kongi. Se X X. Nei o le X i ku ai. Ku ai ma le upu foi lele. See me. See me after school. Oi, ea. See me. See me. Le uiga o le see me. Tena see me, ba ai au pe au male, tenga. Ni sau kambanga e vatulanga lipoti o le, maku lipoti o le ontama. Tua foi nai toeaiina i Samoa i le aso ia le i o faatasi latou ni aoga. Ah. Lau ke le iloa nei mea o ni o aso very good, po ni good, excellent, great, great effort. Ala ko lau kama le ma lana lipoki o le aoga, o le api. Kusi e le o le api ia. A ko le faasino o lona tama, ma mai no ka ma mai le api se vai po au mea fai. Ala ko la la kusi e le see me. Sa la kusi e le faiaoga, le se kala. Le ma se kala le faiaoga e fai ai i le pepa akoa aga vaku e. Fai le kamalo a see, me le faiaoga le ko le polopeni fai la mumu, mai see me. Mo uiga a fai le mea na ia oe i Samoa le see me. Mo uiga o le makua leai ma se mea e sao lava e kasi. Kua vaai au, sa vaai au. E le iloa po o a mea e kusi i le mea lea. Vaai au, sa vaai au. Ia alu atu le alii lea ma lana api o le i o le fale i o le fale. Ia ko se koiga mai, aumai le api, aumai, aumai so'u kikilo. A le koiga, aumai. A le koiga, o le a lea mea o le see me, see me. Ma ko le see me, ma mai o le see me. Mai o o ia o le see me po o le see me. Ko ka makiki o le see me. Mai lo mai lo ka mai lo ka malo e lo e lo kali. O le a le uiga o le kala see me. Mai ka makiki. Fai mai faiaoga. Mai very good. Ngā lau kamba so le ma le fai long kuinga. Ai fai mai faiaoga very good. O e le ila le ulu o KP pe a kongi le kupe o le 67. Auoi, auoi, KP. Le koe mai le kali matafua mai e le ila le ulu o KP pe a kongi le kupe o le 67. Le kai kiki au sao, sorry. Kiki au sao. Ala mana e ese le ulu nga kongi ai. No le ulu au. Le ulu o fata. Le ulu o ea. Le ulu o fata nga sa kongi ai. Kai kiki au sao ka ka nga kongi le ulu. Kai kiki au sao. Kai la mo tali matafua ia nai lo mo mai lava le tatou tali. Taimi nei ia e te faatalofa atu te faafetai atu i latou uma mai latou tali. O te avaku lava. Ia o le kali o le tatou fesili ua tau foi ona faauma lena fesili. O fesili, o le tali o le fesili na o le 1968. O le mafuaaga ia ona 1968 peni. A faafefea le sili kasi, le afe, vai manatua le mafuaaga. E ala ona sili le 1968 ona e 1968 peni mo siliva. Ia ae tulua ai le 1967. Ia na ala kiki. Na e kawala sili le 1968. E le uaga kele la fai. Ae sili aku le kasi. Ae o e 1968. I mea na leina sili. Sili ona tāua ma paekele. Ae 1968. Sole fasi ai oe sole o fesili ngā sole. Ka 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 pese, ka pese lea te pasito, ia foi mai. Foi mai la ia lea, oi, se pese sito, fea oe, sito. Ka foi ka pese a te pasito ia pe ona vaavaai atu i ai. Foi mai ia ona ou alu atu lea mai tatou news ma le tatou atunuu pele o Samoa po o le a le mea ua oo i ai le pepe ia faapena foi ma le mea o lo o tupu i le tatou atunuu. Mo le tupu faafetai lava le mafuta mai. 7 minute o tea le itula e 5. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesiliaina o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ia, aua ne i galo ia te oe le tatou Motorgate Cars i le 10 Station Road i Penrose, se tatou fale taavale na pe afai na te mafaufau e faatau susa i lenei tausaga. 10 Station Road Penrose e te maua le auaunaga a le tatou Motorgate Cars i ina i Penrose. O le telefoni e te vili sao lava i ai e talanoa sao lava i le pule. Le 525 3040, 525 3040. Ia po o le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma o le 021 524 040, 021 524 040. The Sunset Auto Limited, le fale inisinia i ina i le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau booking, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Wild Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau le new and used cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. Ela, nisi na tatou kamupani pisinisi na pei ona e faafofoga mai ai. Ia, e lo o faasalalauina lo tatou ala. Loto faamanatu atu lava tatou Sunset Auto Limited. Ia, le tatou telefoni lea e te vili ai o le 276 051, 276 051, e po o le latou telefoni feaveai lea e fai sau puki o le 021 047 543, 021 047 543. E tala faitoa mai le o le tatou fale inisinia lea i le 7 aso o le vaiaso. Ia, a o le aso tofi lava ia e tapuni e tala mai le 8 seia paia lava le itula e 11 i le po. O le tatou tuatusi o le 81 Huia Road i Otahuhu. Ia manatua ia e mafai ona fai uma ai mea uma lava. E i ai le wheel alignment, new and used tires, water fitness, mechanical repairs. Afai e te tau i ai sa e faafofoga i luga i le tatou alaleo, ia e laatele le pau e te maua mai ai. Afai o le water fitness na po o le WAF e $40. Ia afai e te tau i ai na e faafofoga i le Samoa Radio Talaave, ona pau lea o le $10. E oo foi i tatou wheel alignment, faatau ni au pau, e pau foi mea uma lava e pau pe afai e te tau i ai na e faafofoga i luga i le tatou alaleo, le tatou fale inisinia lea o le Sunset Auto Limited. O le isi mea manaia lava pe afai e te alu atu e ave lau taavale i service, mafai ma tele mea suisui pau ma o a ituaiga faiga e fai ai. Ia, e i ai le tatou finance na i ina le tatou Sunset Auto. Ia, e mafai ona mafai ai lou sa. Manatua e finance lea e leai se tupe tului po o se interest. Afai e $1,000 pe 600 ia e tau atoa lava lou sa, ia e mafai ona e apply ai i le finance lea. Na o le tasi lava pe 2 minute e te apply ai. A o i latou uma lava e apply e tele lava ina talia. Se vagana lava i latou na e i latou criminal record, ia criminal record, ia po o le vaega ia sa i latou solitulafono foi lele i falepuipui ma nisi vaega, i latou la na e le mafai. Manatua tatou atunuu toatele lava tatou ia e le oo tatou na tulaga criminal record. A le pau lava mea e i ai tatou, ia o le bad record, bad credit. Ia a fai mai la, na e talia. O le a lava le leaga o lou totogi aitalafu, na e talia uma. Tatou Sunset Auto Limited, ia ma nisi tatou Motorcade Cars, o fesootai le susuga lena ia John Tuiloma. Na telefoni lea o le 021 524 040. Motorcade Cars i na i numera 10 Station Road i na East Penrose. Numera le susuga lea ia John Tuiloma o le 021 524 040, 021 524 040. Ia po o le susuga ia Iaro, o le 021 838 793, 021 838 793. Ia pe vili latou numera lea, o le landline, le WEC, latou ofisa, o le 09 525 3047, 09 525 3047. O latou address na o le numera 10 Station Road i ina i Penrose. Motorcade Cars, me maua lau maua lau referral, talanoa i ai, numera na pei ona tau atu. Taimi nei, ia ua tulai mai 18 minute le tulai 5. Ia se ua lako mai po o le a se tulaga o i ai tatou news ma le tatou atunuu o Samoa. Lea e fai atu i Samoa babies who die after seen to be returned to families. E na alo faailoa mai e le tatou loia, loia sili o le tatou Malo. E na alo o le a toe faafoi atu pepe, ia patino pepe, na sa uma o la ola i se faalavelave faafuasei lea na uma atu nei i le vaiaso nei, o le Aso Toonai ia. Na latou faafoi atu i latou aiga, ina ua uma ona fai le MMR. vaccine, ia na la ua uma i le olo nei pepe na, ia na la ua taofia uma ai mea uma lava, na la toe faafoi atu i latou ai. Samoan babies who die after vaccine to be returned to families. Na, na la toe faafoi uma suesuega. A fai mai le malu Herman Reselef, a fai mai sei, a fai mai mai na sao atu ia fomai faapitoa Australia e fesoasoani foi i le suesueina o nai pepe na, ia, masalo na ua uma. Le la toe faafoi pepe i aiga, aua foi le faatinoina foi o toe sauniga i le toe taimi o nai pepe a ka fai. Kasi ngā kaimi la toe faafoi atu ai o la matua fetagisi e nei tinā, aemaise foi isi aiga uma toe vaavaai atu, toe avatu nei a latou alo. Ia tulaga nei, na latou faafoi pepe ua uma suesuega a le a fomai faapitoa, na sao atu fai mai o le team, o le team o fomai mai ina i Australia, na sao atu e fai suesuega e tusa ai po o le a le mafuaaga na uma ai ola o nai pepe na. Ia so la kulisi a mai sisi tatou tatou tala, pe ai sisi tatou tala vaai atu i ai. Ia, afai na te fia silafia le tulaga o i ai le tatou Manu Samoa e tusa ai ma le taaloga i le aso a taeao. Ia, toe masalo po o taeao po o ke le malamalama po o taeao po o le aso sa, ia le tatou au lea le la taalo. Manu Samoa, na ua i ai ia latou toatolu lau sui, lava sui o le tatou au. Ia tusa ai foi ma le taaloga na ma Siamani. Tusa ma le Rugby World Cup qualify. Second leg against Germany. George Corey and Brandon Nansen from a new locking. While Patrick Fa'apale will return proceeding at first five. Ina lau toe na ua i ai George Corey ma Brandon Nansen i le loka. Ia, a o le suga na ia Patrick Fa'apale, ia na ua alu atu ia le first five. Ia po o le isi na le tolu na o le tatou au na ua sui pei ona i ai le taaloga lea uma atu nei i i Samoa na manumalo ai le tatou au i le 66 i le 15 ai a Siamani. Ia, afai ae malo le tatou au, ia ona ona vaai atu i, ia ona alu loa lea o le tatou au i le World Cup lea e fai i Iapani. O le pool la lea pe afai e malo tatou ia Siamani, o Aialagi, Sikokilagi, Russia. Se vaai le maega ia o le tatou pool pe afai e malo tatou ia Siamani. O le tatou pool lea, o Iapani, o Iapani, o Aialagi, Sikokilagi, ma Russia. Ma Russia. Ofa ia, ia matua. Ma le kau foi a faigofie faigata. O Iapani, Aialagi, Sikokilagi, ma Russia, tatou pool pe afai ae malo. Ia o le tatou au lea ua i ai, o Logovii Mulipola, Motu Matuu, Paul Alo, Emile, Brandon Nansen, George Corey, Chris Vui o le kapiteni, Jack Lam, Ofisa Trevenus, Melani Matavao, Patrick Fa'apale, Sinoti Sinoti Tusipisi, ia Paul Perez, Ed Fido, C Tuala, si Bench, Bench Seilala Lam, Jordan Lay, Viliamu Afatia, Matt Luamanu, TJ Ioane, Ionatana Natino, Rodney Ioana, pera foi ma alofa, alofa. I le tatou au na. Le ata alo, ia e pei ona faailoa atu, afai e malo tatou, ke ofo pea le malo, o le tatou pool lea la tatou o tatou taalo i le World Cup. O tatou pool faatasi ma Iapani, Aialagi, Sikokilagi, ma Russia. Woohoo! Manatua e tatau ona tatou malo muamua ia Siamani i ni ai se kele foi. Ia o le isi tatou news lea ona ua toe tofia le afioga ia Fuiavailili ia Akon Kyle ia e toe avea ma Komesina o Leoleo i le isi foi 3 tausaga. Na, pei ona pau na o ni tatou news e vaavaai atu ai e faailoa foi aua foi aua foi le silafia le tatou atunuu. O le taimi nei, faatalofa faatalofa atu ia Filipo Leolai. Fai mai leaga fomai Samoa. Sau o le ka malo fai mai leaga fomai. Pena foi ma ma Talofa, Talofa Filipo, faafetai lava le mafuta mai. Faapena foi ma Maseki le pulu Samoa. Kasi manaia le tatou pulu Samoa le la tatou taalo. Pe afai na tatou tamaloa ia Iapani i le afiafi o le aso taeao ea po o le aso Sa, tele mautinoa ia po o le aso Toonai foi. A taimi nei, lea ua faatasi mai le suiga ia Filipo Leolai, ia so la koe ka aku le pese lea na faki le suiga ia Filipo Leolai ia mo le tatou leitio. O ko se manaia le pese. A uma loa le tatou pese lea, ia ona ou vilivili aku la ia lea, ia a lisi tatou afa itula lea, ia po o le a se tulaga o i ai tatou kuka o le afiafi o le Aso Faraile latou, ia a le gata foi lea, ia po o a fuafuaga o le Aso Faraile, a ia a po o fea po o a mea na e fai, po o fea na te i ai, a po o fea po o a mea na e fai i le taimi nei, ia pe a uma le tatou pese lea o ke laku e ka aku, a le pese lea na tusia faapitoa lava i le susuga ia Filipo Leolai, ia mo le tatou alaleo, a fe po o fea ua kuu ai le pese sole. Ia o lo o sue pea le tatou pese, ia masalo toeitiiti sau le tatou pese, ia ko tiki ai loa aku. Ia lea o ka ka e ku'a le vi, ia o mea tu le vi, e tā lava na sue ua alu lava i lalo le vi. Ia ona le faaigoa o le vaoto o le mavaega. A tauga kuu luga fe kuu ai lalo, ia le ua alu atu ai lava le vi. Fe mamao le mea ua kuu i ai, ia tatou atu loa i ai aumai le pese. Sa tusina faapitoa le susuga ia Filipo Lolai. Ia mo le tatou alaleo matua le galo. Iti faatasi ma le tamaitai le afioga ia Toleafoa. Pena foi le tamaitai ia Ese Foleni ia ma le polokalame o le Evaevaga. Tamaitai ia pena foi ma tausala. Ia ma manaia. Te malie lau susuga na ia Filipo Leolai ma le pese na sa ia tusina faapitoa lava mo le tatou alaleo. Mo le atu ai le faafetai i le susuga ia Filipo Leolai ma le pese matagofie lena. Afai na tau saili sau CD fou, aua ne i galo ia le mafuta mai le susuga ia Filipo Leolai i le tatou live lea e fai. O le taimi lava lenei e te fai ifo loa i ai ia Filipo. Filipo faamolemole lava, ia send mai loa se ka CD na faamolemole lava. Ia le gata i le pese na, ia a o le tele foi o isi pese mananaia na i ai. Ah, ia ua lagata atu tatou pese na, ia ona o le pese ese le manaia o lena pese. Filipo Leolai mo CD fou, ia suia foi lau faafofoga ia ma lau faalogologo i lenei taimi o le tausaga, aemaise a tatou na ua maalilili lava i le nofo taitoatasi. Ah, ia po o malaga le tama, ia po o malaga foi le tina, ia na ua nofo na oe. Ia kākā lava le CD a Filipo Leolai e faamafanafana ia te oe i totonu o le potu. E tele o pese na i ai, o pese na o le tafea, pese na o le faapāpā pomu, ma le pese na o le o le a foi a teine amio leaga. Pelo, a, manaia ia, oka se manaia o le CD. Saili CD faalogologo, ia ma CD foi e te sivasiva ai, aua ne i galo le susuga na ia Filipo Leolai, faatoa sau nei tua la CD manaia lava lena. Ae tou faatalofa atu nei taimi o le afiafi ua tulai mai 20 minute tea le itula e 5. Faatalofa atu i le susuga ia Petelo Lia, Serafina Nansen Nono, mai Serafina Nansen Nono. Thanks mister for invite, malo le galue. Filipo, please, can I have a CD? Ia na, e vaai lea. Filipo, ia ta'i ifo loa le tamaitai ia Serafina na ua faailoa mai ia lona naunau. Tasi le tamaitai ese le lagolago i tatou CD. Serafina, o lea foi e tele tau CD le i, CD le susuga ia Prince True, faapena foi ma le CD a le susuga ia Biggie Brother. Ia, o lea e te maua uma i. Manatua afai na leai nei o mea fai le aso 25 o Aokuso, aua ne i galo ia le tatou mafutaga i ina. 25 o Aokuso o le a malaga atu ai le tatou alaleo, au nei o Mr Gago, Kalo Kama o KB, ma le susuga ia Petelo Lia, faapena foi ma le aufaigaluega, aua foi le tatou konoseti ina o le a faafiafia i ina i le tatou 25 o Aokuso i ina i Brisbane. Aua ne i galo atu tusi, tusi i luma o lau kalena, ia tusi foi i luma o lau, po o le a, vaai se mea e kusi ai, se mea foi lele e te vaai ai i aso uma. Kusi ai i luma o le pusa aisa, ia pe vaai lau memories foi lele. Ah, memories. O le a lava ia memory, ah, kusi ai i ina, diary, tusi faamanatu lava leaga ua tele na galo ia tatou. Ah. Ia, a o le tulaga lea i ai, ia, a toe faatalofa atu foi i le matai lea Ramona Lily Rafael, tai lava le mafuta mai le Ramona. Ia ua leai se tatou fesili, na ua afa tonu lima, ia masalo ua uma foi tatou fesili. Malo galue, o lea fa ua ala, ui talofa e. A faatoa tou silasila mai la i le mea tau o le ai e o le tagata sole a. Ai e le fai atu lau tala sole fa pe mai KP sole a. Ua tou silasila atu la i le tulaga na i ai Petelo Lia. Na faatoa ala. Ai e o le tagata sole. Ui ui faatoa fai mea KP. Na sa faigaluega Petelo anapo. Leaga lea e pii mea i le vai a. E mafai ona fealuai se tama a. Ia tasi na mea, ia, o a mea tatou e fai e pii mea i vai. E leai lava se mea e mafai ona fai. E i ai le mea na e faamau i le vae o le tagata. Ia ma o le moe, moe, moe le mea e fai i le aso atoa lava. Tago 52! Pule ai oe. aloa tuaoi. Apollo e ui mai tua. E kami mai lau telefoni, e ulu i lau pongi. Malonga siki ngai ngofo ai e sike pongi. E tango lima lua, e lima lau toalua. Aua kole Apollo e ui mai tua. E kami mai lau telefoni, e ulu i lau pongi. Malonga siki ngai ngofo ai e sike pongi. O o tau lea, so ia ko ke whakapea. Ka alo i le polo e aua le ka alo i le tino. Aua e fale mai ai koe, lou tago fua i le pasi mamoe. Ua uma uma lai seke ai le ingoa i le isi koe. E pele ai ma ila ila, e le sususa ai foliga. Kalulo sosomo i le au whangape i inga. Ua maua le kuinga mau, sulu aku i le fale o le fai au. E le foi se i ei loa i lava o e ke masau. Tango lima lua, le lima loto alua. Aua le ki Apollo e ui mai tua. E kami mai lau telefoni, e ulu i lau pongi. Maloka singi ngai ngofo ai le sike pongi. E tango lima lua, le lima loto alua. Aua kole ki Apollo e ui mai tua. E kami mai lau telefoni, e ulu i lau pongi. Maloka singi ngai ngofo ai le sike pongi. Ai nga mai e lelele, taluai o le au le fefe oi. Faasola mai le fafine ai o loo falele. Safai la makamaiki, taluai lava lo le o sai. Mea uma ngai koe faamasiko i ngai koe le api. Masofa i ulugali, aua ua liu tino mai o le lili oi. E saupe o le fa'i malu mai o le savili. O nisi ua ma'i mau le ola, e ke poki sa koe i le moto ola. Manatua fo'i sa tagi ua sau lava ke se lifoga. Tango lima lua, le lima loto alua. Aua le ki Apollo e ui mai tua. E kami mai lau telefoni, e ulu i lau pongi. Maloka singi ngai ngofo ai le sike pongi. E tango lima lua, le lima loto alua. Aua kole ki Apollo e ui mai tua. E kami mai lau telefoni, e ulu i lau pongi. Maloka singi ngai ngofo ai le sike pongi. Ai alo le, ai alo le ave pasi, ngale ave pasi ngai ngofo ai le sike pongi. Ngale supervisor ngai ngofo ai le sike pongi. Ai ave parapolis. Male leo leo ngai muli mai male ke pongi. Ai ave ka male ke fefe. Ma oko uma lo ivi ke male ke pongi. E ai pa kwa nga ma oko uma la ke fefe. Ia mai ave ka ele. Ia mai ka fore si patuale ia o pa pa ko. E ma pa ta wa ka ma ta fa ia ka macho. E da na ma se la le ma le i. Era se faumālie na sugana ia Donald Trump ia o le sugana ia o ka le male na pese se pese na o lo i tonu o le tatou CD e suga ia King Albert ia po King A. Ia na ia le tatou pese na le sugana ia Donald Trump ma le pese na fai mai tango lima lua fai mai la le pese na fai mai mulimuli ia mai o nā matua gakaga matua kinga inga e faiga seoli. A ike pi. Ai fai e seoli lau kama nga le matua ala mai. Lau kama nga le matua ala mai nga matua fai e seoli mea la i ai. Oi, oi lau kama. Lau kama nga le matua ala mai. E ko le mele vai. Oi, oi, sole, a o faailoa mai i se kama o Petelo e leai se mea o tuu i lona vae. O fai mai Petelo li'a e leai ma se mea, se i ka faitau atu ia. A o kala ane, la kele o KP le aumai nei. Lea la ua talitonu ai le toatele o i latou fai mai, sole, e le o i ai se mea o faapipii i lou vae, leaga o le mea lea e lavelavea ai ou vae. Ia ua la, ua la, e ala lena mea. O le mea lena savali e lavelavea ai ona vae pe a savali. La e kama kai ua kala. E kama kai ua kala e lavelavea ai. Sa'o la alii ka KP alii faapea la ka ui e pepelo KP a lea la faatoa iloa nei. O le sa'o le i ai le mea la i le vae. La e lavelavea solo ai. Ah. Faafetai lava ia King Snake Magele 522 na mafatu mai na la kango 53 i ai. Ia, faafetai lava King. Sa manatua lea ua faatasi mai le afioga ia Tau e le o Kauiliili. Ah, Toleafoa, lea ua faatasi mai le afioga ia Toleafoa i le taimi nei. Ia, e tusa ai foi ma le vaivaga tausala, faapena foi ia ma manaia. Ah, manatua le vaiaso lea ua matou nei lea na mafaia ai ia kama o KP. A lea la ua taunuu mai Toleafoa, ia lea la ua laki ma ma ah. Fiafia lava e faakaikai le leo o le leo o le vaega lena. Ua fiafia e faakaikai leo ese. Ia, a lou faakaikaiga le leo o Toleafoa. Ah, manaia, ah. Faaigoigo mai lava Toleafoa i lou faakaikaiga o lona leo. Lou aunty e aka lou aunty fai mai ese le manaia o le o lou faakaikaiga atuga o le leo ese. Tusa lei. Mai maua lei au le faiga leo ese. Ui ia e. Ia na, o tulaga la ua tulai mai 20 minute ona tale o le itula e 6. Ia, a masalo ua faamuta ai foi ma se tautua e leaga e 20 minute o le a seti atu ai le tatou polokalame. E ta loa le 6 ae on loa. Leaga lea ua faatasi mai ia Toleafoa. E le mafai lava, e ta loa le 6 ua alu atu loa tatou. Leaga ua leva foi ona sauniuni mai Filipo Leolai. Aua pei o le polokalame lava lea e ese le fiafia o Filipo Leolai e mafuta mai ai. Faafetai lava Serafina Nansen Nonu mo le mafuta mai. Faapena foi ia Matafua Purcell. Ia, pei ona faailoa atu, aua e te alu ese. Sorry, so ki ngā karinga o aunty o mea ngā so. Aua lava nei alu ese. Sa aua lava nei alu ese ma le tatou alaleo. Ae mafuta mai ia Toleafoa lea la faatasi mai. 20 minute lea la seki atu ai lana live. Ia ona amata atu lea o le live. Koe maua lava i luga o le main page lea, aua lava nei alu ese. Faafetai lava le vaega uma lea na mafuta mai. E Ramona Lily Rafael, pēlā foi Serafina, ia Petero Lia, talofa, le faatalofa i Matafua. Ia pēnā foi ma Serafina, ia ma Luisa Fuimaono Aiu. Ia mai latou uma lava na sa mafuta mai le taimi analeila, ia masalo na ua o. Ia pēnā foi latou i faatoa mafuta mai. Na e lavea ai ma Petero Lia a kepi. Le mafai ia la whenua, ese kama so lea. Whawhera ka ko mene whai i Brisbane. E alu ai le riinga. Ia e alu, vai manatua wha, sa ia, o le mea na lea te fia iloa. Ia pe mafai na aveese le mea la le vai le, le aso 25 le faamoemoe. E lea ou te fia iloa, ou te fia le vaai po o le a le aso e tatala ese ai le mea la ma le vai. Ia fai faalelei, aua leaga lea e fuafua atu i ai le faiga o poki. Ia e sili ai le kipi loa, kipi. Ui faiga kipi. Aisea? Kipi ia le sau loa le vaiaso lea kipi loa. Se mea koe, se mea pe a le sau le vaiaso lea, kipi loa, aua le alu fua ia ia. Oi ia, oi ia, oi faiga, oh, fe pe a maua e Petelo solo. O le kumalo Petelo e, na te lo loa Petelo li e o ngā leanga. Ai ke lo leia Petelo li e o ngā leanga. Ke o fasi o e Petelo li e pe o ngā. Faafetai lava le tatou atunuu, ia po o le a foi se tala ua ia o tala ua sasi atu, ia malu malu i fale, e pe malu pe ave i fale, malu ave i fale lou finagalo, ia ona o le taumafai lava ia maua se tala malie, ia afai na e tele o ata ia na e te ita ai, ia e faamalulu atu ai, ia leai lava ma se uiga o na tala o tala lava e tatou talie ai, ia ona uma lava lea uma foi. Ae lenei taimi, ia, aua ne i galo ia te oe le faatasi mai le afioga Toleafoa. Ia, masalo pe i sana soatau, pe o ese, ia po o se isi foi la toalua atu. Ia, ae mafuta mai pea Toleafoa, masalo na e sekiseki mai, po o ai la la faatasi. Ia, tautuaina atu le tatou nuu se fai se taimi o le afiafi. Ia, taimi nei, ma taimi nei, Mr. Gango, whapela o kamo KP. Manuia tele afiafi, manuia le weekend. Ia, a tātou toe feiloai, taeao feiloai, afai e leai. Ia, ia ua pau a, e lagona lava i tino le vaivai. Ia, a le taimi nei, a kākou faamamae atu, i le pese e pei ona fiafia tele ai le toatele i lenei vaitaimi. Puni alavaa mai e a le senoa a la iloa lava a le iloa lava o tou mafuta mai. Faafetai mafuta mai. Faasoifua. Toe.